In this update, post-Brexit talks have come to a halt. The conditions for an agreement haven't been met due to significant divergences. Talks between European Commission President Ursula von der Leyen and British Prime Minister Boris Johnson are expected to continue tomorrow. If a deal's not agreed by the end of December, border checks and taxes will be introduced for goods travelling between the UK and EU. Ireland's Prime Minister Michael Martin hopes there's a deal. Given the enormous negative impact of COVID-19 on our economic and social life, the last thing citizens need now is a second shock of the kind that a no-deal Brexit would bring. The World Health Organization says fast-track vaccines won't work in time to save countries whose health systems are on the verge of collapse. Bahrain has granted emergency use of the Pfizer COVID-19 vaccine, becoming the second country to do so after the UK. It's recorded 87,000 cases in a population of 1.6 million people. However, World Health Organization Emergencies Program Director Michael Ryan says vaccines will only make a difference when the virus is under control. I have seen vaccines transform the world, and I fully expect that these vaccines will do that. But I am concerned personally for some countries that are really struggling right now. We have to protect those health systems, or there will be even more death. Clarification from WorkSafe that its investigation into Whakaari White Island doesn't include the rescue and recovery of victims after the eruption. The volcano off the Whakatane coast blew up nearly a year ago, claiming the lives of 22 people. Kate Wells reports. Kahu Helicopters director Mark Law rescued 5 people after the eruption, and his business is among 13 parties charged by WorkSafe. It's now on the verge of collapsing. But WorkSafe CEO Phil Parkes says the focus of its investigation was on the period leading up to the eruption and not the rescue effort. Phil Parkes says no enforcement action has been taken. State Highway 2 is closed at Otoko near Gisborne after a serious car and motorcycle crash. The driver of the car has moderate injuries. Motorists are being asked to avoid the area. That's news. In sport, the Black Caps bowlers are continuing to heap trouble on the West Indies batsmen on day 3 of the first cricket test in Hamilton. Starting the day at 49 without loss and chasing a first innings score of 519, the visitors were struggling at 108 for 5 in the first session. Tim Southey claimed the first 2 wickets before Trent Boult chimed. Then Kyle Jamieson and Neil Wagner both collected the wickets of Darren Bravo and Roston Chase in consecutive balls. The New Zealand Football Chief Executive Andrew Pragnell believes the reformed National League will be a money saver. 3 regional conferences followed by a national championship will replace the Handa Premiership from next year. The current league setup, unfortunately, although we wanted to expand it, and the men's side going forward comes at enormous cost flying teams up and down the country. As we move to a system that's based on conferences and into a championship round, we actually will end up saving costs. That's sport. I'm Bruce Russell. Malo soifua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I Vatolu Amo, se kia Radio Samoa. Olo e whafonga pēo le tautua mo oile si ufongo Samoa, le Radio Samoa, sulima I Vatolu Amo I Aukilani, e nai minute I ona o tau silsila fo lea ua ola atu le tātou Facebook page, ma le Radio Samoa YouTube channel. Ya, po fe lava la ole lalulangi o e mafuta mai ai o le whapena on mawhai ona e mai moa masila mai ai. Whatalo whātu I lungo le ala tele I le nei fwoi vaenga o le o nanga mele tutua le si ufongo Samoa mele tāno ava ina ia whai maali alo sa e o le naiva ia tu I whai asi pua oa fwoi lea e a whai le I lava le leila u malo longa le po ana po. Ia, alo whangia, whai maalie, ia lau sa I lungo le ala tele, au e te nati, wai o le si a mea le au te maitawina le le to telo lau afta vale. A whai mai fo lea, e se lau mai le tūla. Pe se lau kilomita le tūla, le sao lau ta vale, po le valus fulu foi. E o le ala ai ke ilua o le makua mamafa o ti munga, ma le mase se o le awala, ma le pisi. A o lea lava o le a e ka alo I lava le I le alua e a le nasa o sawa te le ia o le matua wha le tonu lava drive to the conditions ai loa o matua masese ele wala malosi tibunga puaoa le leila o vai ia e se mi o le kaukuri e le sa o se lau kilomika le kula ia po o le valus fulfo kilomita le tula fai mali Io le fautuanga na tu fatalo fatu il totelo la uave passi me la uave loli ona ia pa ang totino la fo ia e fifia
e o ma ave latu ta mai le tio e whaalongolongo mai ai I lunga le ala tele I aso tona I uma patalo fatu I le au ave pasi uma la vale go bus alole soifo mria e whai marie ia le tau lau tau fo I ngā wenga mele tau tua le nei aso ina ia whaatua tua ina fo I o tau wa o lo o I o tau ao ia le saunga le mu o tangata whi malanga ngai o tangata lau tele public transport ta ua tele mai ia o kuki o kufo I makai ngai u makua ia me o kamai ki o aka fo side mirrors a me o ngai kamai ka vale fo I kari ia li se wani ia fio lako me fia ngare o kumakai ngai ia ku ia wha marama ia me o ki o aka fo I o kamai ka vale kuku ia me ai ko kuku se o ngi kamai ka vale ia maringi I pasi kele ia lo no winga e la ko makai ngai u makua ia fo ia me o kamai ki o aka nga side mirrors a to mai ta vale vatalo fatu le tofa misa to alolo se fo mandria misa mandria le ainga ia to e ma ili ia ma se auto fo I fale ngal venga le so ia va pena fo le uso na tania lu mal fultua ia male ainga ina matatufu ia male ainga I Meliora Place fatalo fatu le tato fale o loa tautua Samoa I lo lo I Kalastete bal si ufonga o Samoa le ufinga wenga le I fatonu ia Alex Fido fa pefo le sunga ya tulua male tausi ale malu fale tu ale malu ia ai mase fo le uso ya momoti tufunga ia male li pulo le tato fale o loa le tautua Samoa I hun hei Kalastete le sunga ya Fioso ia male tua fine ia fina ia mautou umalava o whaarongolongo mai ina ile mea o maua ile tātou vai o le ola na paule na o le no fuanga ila loi Kalastete ua mori mawina le to a tele la to ua whaonga ina lea au nanga whaatau waa ua mawai male malosi numerous fumal fa McCarthy Street I nai hunhei I Kalastete vatalo fatu le uso ia whaatoafe Rex le vai se tā male ainga ia va pena fo ia le li o Coronito male to tili la voto ia male si ufongo sa mo lo o tautu ina I o to ina ele 95 Blaine FM Kalastete balon se fumaria fatalo fatu le uso fa sala lau ia to fue male si ufonga o le lau mua I Wellington ia fa pena fo I le uso ia luani ma le tuua I o le malo le vala upa ia le tua I siona fale tua ia vai lima I le vai aso na se I mawai atu nei ia mulmuli atu li ilo faanga ma whaamlianga mo oe ma whaamisenga ia te oe ma le whanau tuua le titi alo soifua ele tinao le ainga I te li tai tai ia tau sanga o lo soifua ia o mulmuli atu ilo faanga ma whaamlianga o le tātou ainga mai New Zealand nei Aukilani ia whapena fo I o tātou ainga o Malava mai Australia Brisbane Sydney le ftelenga ia so alo sone whapea fo I le ftelenga ia so alo Vailuanga so alo whapale ia whapea fo I pu ma le sunga le kopo ia yopu ia ma tātou ainga o Malava o lo ua le mawhaiona o mai ona o le whale tonu o le whaamai o le COVID-19 from ia o mātou langona na lofa tuai ia te oele uso ia luani ia ma le whanau ua tuua le maftanga ia ma le tinao le ainga ia vai lima au tātou tera doai fo ila I le ingoa le tofine ia vai lima ua wala au I le atua na mana tua I le tala I le afio ango vawala lea e atu lea e anga I tiavi ma watu wa inai I le meono iei lea onga malosi a vele mai na tangia ne aile to ino so I alo I se I lona fine I le fia ino vai ia I le ini pua samo o aso ia a suale pupopo pe a mosi pupopo ia po se lau talo po se lau ta mo fole fa ofu ma
mai ele vai. Ai na sa vali le teine o sina. Ma fa ofu ona lima. Masu mai le vai na fa inu ai le toi ino so i halo. Na mawai le ingoa le na o ngā ele e o mai i le so o vai lima. O vai na suasu i lima. I o le ngol na le tamaitai le o wala au fo i le tua. O vai lima. Ma o ina fo i. Sa so i fua maola ne ai. Ia ele. Ai le mana i o le whaapipi i o le ingoa. I le mafua anga o le ingoa. O le nuu o le tangata na ola ma soifua ne ai. Ma wha ingoa ai i le ingolo na nuu. A wā e ai ia le tala anga e winga i lo na nuu le ingoa ai. Le tautua le namo oe, le siu fonga o Samoa, le radio Samoa, le sulima i vatolu a moi e kilani. Ia wha peo fōi ma le polkalame sa vea ma le tano ava. I le nei aso tuanai. Le pese kirisi masi a sa vea pesta Al Harrington la vea. E wha manuia tuai ia te oe le nei aso tuanai. Ia ma le tātou sabalinga wa le o toi mamao ona tu vai atu le kirisi masi. Fionga i le ripa le mia ma le whaletua. Le pa ia maua luma le ka peneta
Maita ma le pale meni o Samoa. O ainga o wau mea mai. Le sunga i le sao lua. Toato si mali e toa ma sa mali e toa. E tapo inga na yo mato matua pereina. Tanga loa matua o talo la pea se loa li sona. Ma le ua ia li i whapani. Uso matua whawhini. Ia manu ia tele le kerisi masi ma le tausan fo. Soifua, rauto o auna. Se Yuli, Hawaii, Albert, Lavea. Ia le na o le pese le na o le tausanga na sei mawai atu nei na mātou tāwhawhau i fo i a o tūla lata i le kirisimasi mana ia uo nei Martini Mispele o le uso ia Penani ia na walawi lo ma fo i e tangata ia le fo i uso whaafifia ma le sunga ia se Yuli a whafonga mua o le vai maunga Hawaii le vea o se tasi o uso ia te au nā sisi mai. Ia, na whai a leo le mātou fifia, matala ma atu loa. Pe mai loa, a le nofo ma, o le nofo ma ki tala ma piano ma. Le mai loa ma le tala pe nani. A li zavea. A me le ko pei foi loa, maska ko pese kilisi masil ngai mana tua ai fo ia. Le nei tau sanga, ia ma le teimi o tātou feilo i ai. Ia, mamana tua ai fo ia mea sa tutupu. I le nei tau sanga atoa. Ia le alala nā o le whanau mai o le pese le dan. Ai pue i to tonu o le fale, ele o se fale pu e leo. Ele o se fale pu e leo po o sisi lava mea. Ua na o le fale lava o le uso ia penani, ia fa pena fo le uso ia fo. Na mātou nono fo. Mawhai eile nā pese. Ia, e mana tua i nā aso. Ia a le ua tai nātu. E wha manu ia tuai le kirisimasi. Ia ma lofa anga, ma mo onga le lei, mo outou uma o lo mawhai una whafonga mai. E le tautua o le nei, le siu fonga Samoa. Ia ma le tātou Porkalambe o le tāno ava. Ia soto na i te tasi mai o le tātou whaasisilanga manai o tātou whaafifianga ia. Fo i mai. Le asa ili se avanoa. Ia tātou te talanoa antuai i le sunga ia mani ia po le sunga fo ia Rick the Man o le pulenga le nā male au whinga wenga a le Car for You. Bye.
E o le nā le si whoka mātungo fie o le suga ia Suli Junior a sofa. E na ua lua se fulu minute o le wata e le tu lai tasi. Ia le ua whatasi mai e le sunga ia mani e whaifoi mawhonga tau momoli o le pulenga ia ma le sunga le pule ia Ricky the Man mai le tanto whale ta wale ua whaingoina o le Card for You. Talo fa mani ma lolo se fu manuia. Ia, ma lolo se fu manuia i lau a fionga sa vea ia. O matu a fia fu o le wai se 84 tau toi no tatu watu lu me vango ne aso ia manatu. Ia lo anga le pia tatu tapa usiri le langi ia tatu watu nu. Ia ma tapu inga fo ia ale au fai lotu fo ia le au sa le vi le tapu inga. Ia iso o se fatu fai tau langa. Ia ma lolo se fu manuia sa vea le vango ne aso. Ma lo fa tai tula lata le kirisi masi ma le tausanga fau le teibi la fuali nei e masani o lo lofi e tuai e le to tele o le tātou tunu le ase va inga lau tele a o ani mea wha apitoa e wha manatu ia ma wha au lawi loa fo i o tātou tangata i loa ai e tūlanga ese lava le Card for You malana tautua. Ia, whaftai sa vea, wa esi fia fo i nei au nanga wa whaisi leva o na tautua le tātou watino. Ia ai silfia fo yo tasine va nga fo yo ta o nga etele le yat le tele mona no e fo yo ta vale ese o le we to ta to lo to ba le o fo wala ta mai le Christmas o tele fo nei ai go ta to what no e afio mai mta mai au o fa mnia ina la to ta sanga ya le ta vale fo Christmas ali e ngata ina ia faiti ti enga mata fa nga vale ai nga ia e mautino o saunga le mu le ta vale ia ma ua le o fe tau ila ma foi mo le whaasoa are a inga le vai tau o tau sanga le was fia ia e o esi fia foi sa vea le tatou au nanga ia o le ala le alina tau pati mai le tatou atunu fa le tono le suafa to fatasia o ai tala ia e mautinoa ma ua le ta vale fa le tono suafa le te malanga mai ma oi pata se mo le pensiti la to foi e work part time ia mo foi le ava no au no ka for you sa idia o sa vale ia si lei for tato website ia pete fio mai foi ne todo se la Great South Road ia ena si le no yo ta vale tato lo toa ia pata se yo le foi pata fata si mani si foi o tamari i ma tato ainga ma tato watu no ele vou usar ele estava de forma Christmas e sabia malo ia wa foi ta foi ma se singa foi ai ia ne vai ta o tau sanga ia ai malau mai o valo se lau lo fitu fai bon valo ia pete fio mai nei todo se lau Great South Road Manuela ia ma wa ta to au nanga ia manat sabia ia o lo anga le pere tu ai lo soi fo le foi wa o foi lo si fonga nei vai ngone aso ia le tatu ino si o tatu o tino ia a fa tele mo mato o no sabe panu tele ina tu te ma para fai o tatu o tino nei as ba lo va tele la vela sunga mani lo fa foi mo e mo la finga benga ia mais le malu le tu o lo o pa a le lo fiatu pa tau pati atu ia wa fo se so di boy la to but we tele nei aso tatu tele no foi ia fa sui foi le sunga ia mani mo tanto fa ta vale mala na lipoti na le Card for You e te maua le numera le se te tongi o valusalau lua fitu fa iva ono valu o valusalau lua fitu fa iva ono valu ale ole na paule le fa ta vale o tu fa ta si ia ona la lua ia mameo le loto ai lua iva valu se o le tolu se lau Great South Road i Manurewa o le matua e fiua sa vali i le loto o ta vale e su e ai se ta vale tala fe ngai le lei mo oe male a inga o le ua afaton blava le tu lai tasi le tautua mo oe le si ufongo Sambo le Radio Sambo Sfulima Iva Tolu a mo i aukilani nei a fia mo oe le usua ane seto fale mo oe wha amanuia tuai le kirisi masi ma se tau sanga fia ia ma whatalo whatua ia i latou o lo ilunga o le tātou upenga ta whailangi whatalo whatu
le tofa so alo setu mua alo le ngā lue ia whapena fo ia le tofa ia olo e li se puni ia talo fa dokta alo le ngā lue ia tautou i le tatu maketi Samboa viane le tele fatalo fatu alo le soifu muduia o Zach Solia ia whapea fo ia le sunga G Mana Ronnie longa va to mata ya kopo le malu muri anga tele peni le pai o Viola tuila epa o mai mo mai i Las Vegas, Los Angeles to au Pepe Tassi Kenner Oregon State Fembai ope nani le na matu taina le pesele na uso tunei o kilisimasi o siona tuangane le fatalo fatu tu au Pepe ya te oemale ainga i Oregon ia male ta leu so amli ang tele peni le pai Lucia ma fo nu a moa Daryl a moa o Fialupe moa Mati le pule o lana tang tonga fau talo falana alol se fumria watching from Melbourne Australia ia va pe foi leu so ya wiki tu Maseve o fa longo mai mo mai I Japani konnichiwa talo fa tu Maseve lolo se fumria o seao tangaloa ma lolo se fumria ia fa pe foi loa pa mani fa talo fa tu ia tu fine Luisa Petello from Melbourne tua le vao from Sydney ko kai ko kili au tonga vaia le ai se manu fangai May William Sally Field, all from Melbourne and watching from Tasmania. Oh my goodness. Yeah, Lele, Sio Catalina Nesse Capelli, my Sydney, Australia. Fatalofatia to Malava. Lole Sufumaria. Keep on liking it and sharing it. Ioe, ako kilia, io kilia fu makako. Kako ngai kako. Piso imuai. Hello. Vatalfat foi lunga il tato YouTube channel. Valelia tau tofe, valole se fuamuria. Ia motu uma olo mai mo masila mai. Isi tudu o le lolangi. Ia aele o afu le o mai ni ara tu ko meni po ni vai na fapena. Ana se to fale boy. Mai etia mai ai se loto atau awina se to afitinga lele mo se ana iluma se to afitinga lele mo se ana iluma se tile angaloina tu oi languloto We're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
Up high, Aucklanders. You've been using water wisely this week. Yay! This means our city's water use is right where it needs to be. So, keep up the good work. Make sure you stick to your 4-minute showers. Remember to follow the outdoor water restrictions. And together, we'll beat the water shortage. If we all save a little, together we can save a lot. For water-saving tips, go to waterforlife.org.nz. Malo soifua, o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa.
See
We're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Malo soifua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. Serious
mai whafunga pēr le tautua mo ala siu whanga Samoa le Radio Samoa lima i watolu a moi au kilani whawhiwhianga sui whiwhiloi o le nei fo ia ule o le aso tō nai aso lima le nei o Desemba lua whenua sifulu lua sifulu aso mai le aso le nei ia ona tātou tu vai lea i le aso whailonga ina o le soifua mai o le tātou msia le li whaolo Jesu Kiriso le aso Kirisimasi aina ia tātou whaasalalunga na iele i awinatu. Ia, wafo le nofo sile fia le tātou tunu o mea o le a tutupu i le nawa i taimi. Ia, e mauai fo ia le tūlanga o nai mea lofa, e whai mea lofa atu ai fo ia le tātou le tio nei e le pa ia maulunga o le tātou tunu. O le whaasasilanga mua nei whai mai. O le pulenga le leitio ma le au whangaruenga. Manatua le tātou tau vanga pese mo le Kirisimasi. E po e mai sau video. O lai te pese mai ai se pese Kirisimasi. E te tau ona le siri atu le 1 minuti. 5 minuti o lau video. Tauna iei i le tamama le tina o le ainga. O le whanau. Ia mana tangata to o telefo i lea. Manatua la. To a tele tangata react ia pe like ia mata ngofi share lau video le na ole a fai ia le fa amsnonga ale au finga wenga le tio mo le pulenga ia on mawaile o so fa brianga o nisila nei o fa ilonga te maua pe a fai tele tangata react lau video le na Kirisimasi se pesa Kirisimasi lalo ifo le 1 minute o le whailonga mua e awhe tala. Ioi, tasi le whailonga awhe tala New Zealand o le whailonga lona lua e ono se lau tala New Zealand ma le whailonga lona tolu e wha se lau tala New Zealand. O le foi lai avatu i male avanoa mo outou umai e lala mapapa au ia tunu i fafo. Ioi, e maua foi lo outou avanoa. Fai mai lau video, po e mai lau video le nama le tō ainga, ia ma le whanau, o le pese Kirisimasi, ia na e tangalola, ia le send mai le Radio Samoa. Ia, ma o nisi la nei o company wala tō langolangoina, ia tātou whailonga nei, ia whailonga nei e tasi le awheta la, ono se lau tā la, ma le wha se lau tā la. Ua angale lei mai ai, ia le company nei o le Ignite College, lua o le Village Collective, ma le company o le vai o le ola a savea malona ainga. Whape ai ma le company ua whaingoina o le Levi Chartered Accountants, o le si company o le Force Line Recruitment, ia, le na, ma le company, ma le whaarapatonga ua whaingoina o le mapu maia matoa Pasifika. Company lana o la tu langolangoina ia tātou whailonga nei awheta la ia whapena fui ia le whailonga ono se lau tā la ia ma le whailonga e wha se lau tā la ia muli atu le whamalomo le whaftai company la o la tu langolangoina le tātou whamoemoe e pei ona utou whaafonga mai iai o le company o le Ignite College, o le Village Collective, o le Surveyors Vai o le Ola, o le Levi Chartered Accountants, Force Line Recruitment, ia ma le mapu mai matoa Pasifika. O le sia tātou whaasisilanga le utau nu mai i. O le whaasisilanga le nei e winga i le nei teimi fo o le Kirisimasi. O le o maua le tātou tusi Samoa, o le tusi na tusia, ma tuu whaatasia e nisi fo o tamali i mawhale upolo o le tātou tunu sa ngā lulue, ma o lo o ngā lulue pēr. I le tātou polkalambe o le awa o malu manongi o le lolo, ia, ma le wau whiriwhiri, le ala ue i le tusi le nā. Le wau whiriwhiri o lo iai, ia talatu o le atunu, ia, whapena fōi ia whaalupenga o le atunu. Ia, mai tiri lama fo ilo na o ngā malona sao. Ia, i tātou, o tusi Samoa uma, e au ngā uma lava tusi nai, o ai, i whaatonu ai,
lima te I nai fōi o e launga ma lau folosanga I me tura iai a poto le tātou tunu. Vau filifili e lima se fulu tā lalo na tau. E te whaato a maua mai lale vau filifili. I le asunga fu o le vas fō pe a whai te tala le tātou ofisa mai le tu la o le afo le valu le tai au po le iwa fō I se ia pa ia le tu la e tolu I le awa uli asunga fu o se I tau I le asfarele. E au ngā le whaatau sau tusi whai mea lofa I lau tua lua, whai mea lofa I si fō I o ainga o lau ta mā e toi whai tau ai. Ia ma toi te tala aila na tō whamala na whautanga ma lona mā whau. I mea sa tutupu na mafu ai, ala ngā upu na mafu ai, tala tu o le tunu, ia ma isi lava mea tā ua whalenga nuk. A leo le nāla, wala wane le tātu telefoni le lo, le lua ona lua, tasi lima iwa lua, lua ona lua, tasi lima iwa lua. O le sifa sisilanga tā ua le nei, o le fiafia nā nei, ia le nā ua talo atuai, ia le whaala puputonga I lātou o e langolango ina, ia le vaenga whai o le whaatuatua, ia Samoa I le atua ua tasi, le alo o te iai le sunga la auli o le mali atoa, le ua tea palota I vau fosi, Schmidt, whaatasi ai me le fionga le sa whapito, ia whiombe Naomi ma tā awha. Ia whapea fōi le ftelenga, ia olofiti wa ai, ia ma le fionga ia whamui nā le tunuu, Wayne Fong Soalo. Ioe, o le lato whamoe la le nā. Ia, o le a whai ai le siva tele lewa, e le nofuanga le reu, ma sani ai le tunuu, ia ma asa nofuanga fo ua, tō tele na ngai ai ia tā whaonga, le mamalu o Samoa, le tā, le tulafale. Ioe, le tulafale, ia po o le orator, I nai papa toi. Ia ele tui ta ua tua le address I nā wailoa uma. Ele au tā whawhao ma le au wewa ma e masani o no e whai o lātou vai le stonai. A fia lafo la sau sene. Ia na alure I nā. E lafo ai lau sene. Ia ma mori ai ia I le lau. Ia ua lo whaanga fo I mau. Momo onga le lei. I le tau mawhainga fo I le nā. Pāti whao pawhai. O le whaatua I le atua Samoa ua tasi. Pa o le fast. Tu la fale I le fiafia na nei, na o le sfuru tā la le uru fale, ia, ta lia so se tasi ainga, wō mai masani, paolo, mangafa, siri ilangi, o le no fuanga le na, o le a whaatino hai, ia le wha moe, moe alo lofa le fast, I le a fiafi a na nei. Ia, ia nisi vaenga, ia lea, o le whaafifianga lea. Leu te wawai atu I lea so whanau lea. O lea so whanau. O le sunga ia se yuli. Se yuli o le pule na o le whale whapifia le nei ua whaingoina. O le tausala. Le sa whaingoa o le api away le telo tausanga bawai le taulanga whatau I mangele. O le asu tofi, pa uia I le asu fulu o le masina le neo te semba le vas fōu. A toa ia I le lima tausanga. Ia talu na suia le pulenga, ia ma whaatauteia loa le sunga asa yuli ma le whaltua ma le ainga rii. Ma le au whainga luenga. Ia lea fo ino whanga, ia ua whaingoina le tausala ba. Whailonga hai, mana ia fo le nā atinae, o watu ma le lima tausanga o whaavai, ia lae alu le lei lava ma a ngai fo iai ia le tōtelo le atunu ua tā whao ma fifie whalongolongo le musika ia ma whaafia ngai le vanyaso ma le vanyaso ia e fia alu lae ke fia wha say happy birthday ia se yuli o le aso tofi lao le vaso fo le aso sfulu le nao le masina ia alu ia e wha manuia e le aso wha nau o le tausala pa I lea fo I vanyaso I kai kere ame o lau whawhiwhianga ia. Amanatua Samoa o le taimi tōnu ale nei. Ua sili o na taungo fia ai. Ia whaasilsilanga ma whaasilunga ala Radio Samoa. Ia e le whaifua e tutoki. Ai, whai una whaaso taip maila tātu ofisa
lua ona lua tasilima iwa tolu po le lua ona lua tasilima iwa lua. E mai le aso ngofua si yo o i le aso tonai. O i le aso sa. A sa de lokua. Ia tātou lai anua. Ia, ma le whaafiafianga tele la nā i le vai aso fau. Whaafiafianga le nā le TMT po le. I lātou malawa. Na whaifo lātou langi te tau ma langi malofie o le malu ma le te tau. Songa i miti. E le fionga le batua o whaiva. Ia tulo wenga mareko palea tulo wenga. Ia ma le fionga i le mena i taua. Ia whalanaoti Stella. Ia whapea fo i le mamalu o le whalua. Ia o le nātou whaafifianga na lewa walaulia me ae ua la ei le la e o Samoa na whaifo le fionga a Tulowenga, Mareko Tulowenga, Palea. Aso se furuma le lua o te sema. Mbai aso lea astonai. I nā le parateiso. Ioi, la e wawa ai ei. I le sisiva kenge ia. Mo le taimi mua. Ma tamaitai umalawa. Ia na whaifo lātou malu. Ia mo lātou tatau o malu o ainga. Ia maise le whaafifianga tele le whaile na Tropical Band. Whaafifia e fwoi masavea i le nā lava pō. Tele le tau mawha. Ima maua le oka. Maua fwoi ia le sapa. Ia whaatasi i malauru whale sfutala. Whamemoe o le akako whiloa i uma i le nāso. Ia le auta tau uma. Tama matenu. Ia o ia le mimika. O ia le fia a whaale lea longa langau i e. Vo ele ma sionga sakeke ma sionga pea ma sionga purekasi i ma manu ua mai ona. Tiu winai o tau tino o tau lale le iai. Ia. Ma o tau sapi e le nā ngā ruenga ma malu ma le pa ia le tunu. Ma lo whaftai fo inisi o lo tau lia le whale le nei aso. I le ngaluenga, le fionga Tulowenga, Mareko Palea Tulowena, ia malona whale rua, whamadui atu, ia lava on sai, ma lava papale, e le whaingofie, e le o se o ngā niu, ia po o se o ngā whai, po o se pa whai tulou, whafonga le tunua, a le tunu, o lo o kau iai, ia le au, ma le sausau. O le tino ola o le tangata, tinga, ia, ai lava papale ona sai whaatawhaolo ma whau se atunu o mamao le lalolangi e te le i o mumua i ai. Ia po se atunu u fo i o sola i eise tamaitai ua lua, na lua mafuta ala o sola. Alula i ele ka me ngaro ma fau a tu tia i lo tino i a ao le fionga Tulowena. Mao ai. Se i mao e se e roi fo i lo ula vale o e mo lo fa le tunu. Ia le nā, ave ese le tua le ti ngā le au le nei aso, ia ma wha pena fo i o na wha malulu. Ia, awa a e wha vai mai. E wawe au na utu le lama. Ma puni fo i ia manua. Ai a whai atu e te wha vai mai, ai a kirionga e wha malo. Ia le mea lale na e sau, e atili matatupa i maleau. Fiu e sasa lo pau. A se i mai e sau ato ma ano ma pau. Io na le utu ale o le totu. Leang o lae e te tali ma lo le au. A whai atu fo i e te whaapuka, ma e manawa i tonu, manawa i fafo, ai te whaaputa i le teimi se. Ia na vai leo se mene, te upa se mea mu se mea lea ngā tonu. Ia o tala maali ana o le nei ngā luenga. Fiu e whaatali tali listo ina na paolo lava le au le pātua whaalongkunga ki ngā au i ale ngā whaiwhai kala vo e ulu tatau i eile si tā ngā tatau e le tau atua le nu. Ia nofolo e lunga whailo e le tufunga e malia lau fionga. Ko kasi a whamamole sa o lakua e whaine mele o koe sa welo. Whea ngā i le toina. E whia ngā i o le whale le tāua tu lau le whaafonga bai le atunu.
Ona mea lana tupu. Ona alole o le tangata. Aloto ina mo saufa i le lei i le fale ese tulou le fale le tāua. Ia ona nofo ele ina mo fai taule me le newspaper fo i le itunu. Uma le awhai tūlā wha solo i le tūlā. Uma le tūlā alu atu i malesi lua i tūlā. Ale anu nofo ale tufunga ma malana au tauma. Ma isi ia i o le tūpulanga ma le au manga o le wha solo mai peto se furu e lato. Lato lolo tufunga. Ase la kunga le ko inga le ngala kunge peki o lwak wha le kongo i oi. I le mea ngalu e oi le whale le taua. Ai la kunga. O la e sao wha i le lei mai ama whai taula nuspe. Po wha tu lolo tangata le na tuli il toin. So la wha kari mai ari ia. Ia le kufunga ma. Ma le au solo. Ia ma o fia kakafo. Isi ko inga la i. A wha mai tala le tangata. Oi. Epa. Ale. Umala le merenga o sawa ngei. Ola ko fa kari mea la sa i pore aso a ore luanga sisi e fao i mor kufunga. Ia le tali le na. Tau lolo tangata fai lo i le fionga le tua fai. E hapa mali e. Fai mali ko inga la e lunga me fai ngoko e sao fia mai. A le si fa solo aku isi a wali ia. Ia le mea la le na e fatu lo. Le si a wali inga e mai ro e ka kia i fone. A fai mai. La o tau a moe le si le si mai. Ah, mua e. Mua e. A le na matua. O le ami mai ia le tufunga e fai le ngā ruenga. Ia, na itala o le ngā ruenga mali e. Ia, ai umai fo. Mite se tā wale whapea. O le kā for you a le tali. Tusa lava pe wha le tonu lo swafa. Wala au loa le kā for you i le ovalu se lau lua fitu. Wha iwa ono valu. Pe a fio ana i le tolu se lau Great South Road i Manurewa. O le Rhythm Rendezvous e mawai so se tua i ngā mea whaiwha i le peo ki Tara, a tingi palau, ki Tara Bass, ki Port, ma isi o loa e te filifili mai ai. Ma ua foisi pika wha leo te leo mo so te wha moe moelau e ka lesia. Pe whao ngā fo e TJ. Wha pitolo wha ngā solo e au fia ile se te spika e alu leo wila ile na o le iwa se lau iwa lima tāla. O ukulele amata mai le tolu sulu iwa tāla. A fio mai loa i le Rhythm Rendezvous i le tasi lima tasi Great South Road i le Hunters Corner i Papatoe. Pe wala au mai i le lua fitu valu fitu ono iwa valu. Lua fitu valu, fitu ono iwa valu. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Umara i tātou whaafifianga nei fo i mai mo Salvador. Toi tala noa whaalua tuai i le sunga i amani. Ia mai se fulu tātou whaleta vale le car for you i le uli nei. O leo ua se fulu minute ua te ailei tū lai lua. Sa iei ni whape moi nisi o tātou malo, whaalongia i le so, ma tātou malo whapitoa, peo re eri la sunga lauli ar mali atoa, le teitai o le pati whaupwhai, whatuatua i le atua Samoa o tasi. Ai maise, mō le teimi mua mbua. O lo o tamo whai ei se visota i ngā male a fionga le ngā tasi, fui maono te o Samuelo. O le whaipule o leisi tu malo whale alini. O ia o lo o iai le komiti le nei whaapitoa le pāle mene. Lea o lo o malanga i nuu mafio anga mai tumalo. Ina ia whaatala noina le mata upu o pili ni tonu o lo o ta oto le mautofono ma le pāle mene maulona pāsi ina ma le whaita wina lona tolu. E winga i mata upu o le whaamsnonga o whanua masuafa. Ina ia maua fo i se ripoti. Ia. Ma se talo fo i e winga fo i tau mwhainga le malo. E maise, e oi no a vea le fionga i a ngatolo ai wha ana. O le te fono, i a pite i ane. Ia o le fionga lava le ngawhtasi a fui maono te o Samuelu, te o. Ia o lo whai lava mafonga anga. O le komiti wha apitoa wha apale mene lea ale malo. O lo whea ngai ma lea mata upu. Teimi le nei. Ia, talo si ia, ta talo ia maua se lao ma se avanoa. O wale temile nei Samoa, o le matua i pesi whaasolo ato. E tau le maua nisi o tangata o lo i tutonu o vaenga wha upwhainei. Ia, on o lato fontanga, tala no ino o lato anavatau mo manu lauti. Ia, whapena foi. Ia, isi fuafuanga o lato lava polkalame wha ngasolo. Ia, se sira fo le malo.
Ia o lo whaatino lava na ngā ruenga o lo talai au wala o lo whapena na talai au lau papa o whalea onga maisi mau mea whapena. Ia o stasi wana o manulau ti lava la tau ia le mano o lo o whaatino pea. A o nofo tāpena mo whainga whiriwhiringa lau tele le atunu e le palota o le lua fe luas fulmaretasi i le tausang fau i le masina o Aperila. Bye.
E whaafonga na tau tua moa si ufonga o Samoa, le radio Samoa, su lima i vatolu, a mo i au kilani, sa veo mo le tano avele nei fo ia su tona i na walua se fulu minute, ua te aile i tu la elua. Au sau tau whaafonga i whaafifiang su fifilau na pio na iei i alta mai ta. E Gayleen A. Kelly, ia whapena fo lau whipese le veva, le suga ia le pai Joe Whailua, ia whapena fo i ma tolu ba nave misi luki sua. Whatalo whatu i le pai o maulunga le tātou tunu olo o whalongolongo mai kalai sete, whapena fo i Wellington, o Gisborne, Hastings, Napier, le sunga le whawhengainga, Bishop lo Kenny so alo le utele ma le whaletua Jackie ma le ainga, ia whapena fo i le uso ia makuisa ma fau, ia ma le tua whine, ia whaiu o hana mai latu uma i nai Napier ma Hastings, o avea le polkalamele nei, ia mawai malu fo ia i latu e fifia, e malolo ia stona, i mana tua la lo i mene o whaatoanga. E leise malolo, o lo le fi fai kupea o ia la yonga e makiva i lo ala mea latu ia, umana na taule apu le siaso kaulu pakeka, vele le pakeka le siaso, o sol kiwi fruit, e fitu aso le vai aso, ia ai mapulo le strawberry le sa, asto na yo le angyangi, ia o le matua matauti ala van, o ila tau e fia e ngā lulue, ia ma fia e vai mato Elizabeth, atalo fatu i lungo le tātou upenga to whailangi, muri angatele le pai, alo, so i fumaduia, o Rose Jack, ia whapea fo ia Selena Collins, talofa Selena, malole so i fumaduia, o isi ia kalo whae, o Molly Va'a and Daisy Apsala, talofa brother, alo so i fumaduia, Melbourne, Australia, ia whapea fo o ilo so a kaisa, malo, o ia, talo fatu ia Bais Mase. Fua matu kose tātino nuvea, talo fatu malol se fumaria, tali siaki, lunga o le tātou Facebook page, ia ma le tātou YouTube channel, le tōwhine ia Sharon Manea Whainga, talo falava from Highland, California, o Langona, le ngona whalaniko tāno whalava malol se fumaria, LS Online Success, ma yuso, fa malo, faftei tua le tunu, o lo fatu o sua, talo fa sua, lor se fumaria, Sika Golden, po Gooden, o tua fono Shepherd, malo le faftei le mafuta mai, i lunga o le tātou Radio Samoa YouTube channel.
e le mawhaia, o le ala vai wala au mai, alo fosa vea wha mole, wha mole lava si whai futua matou, alo wha anga wa so whanau, whakwia wale lei, la whai le mele tau te whina ngalo iai, o le a tātou wola. Ia, e te tala le tātou leina. A walo wha anga ma wha amlianga wa so i fua le nei aso, ona o te wawai atu, e whaiase ko o kele le lei, la tu atu le, si ngā i koro mi nguke i e pingi ia le tātou le kā ko whaamlianga wa so i fua. La mua atu le whaamlianga ale te maitai le tō whine i a Marietta taupa u osa. Whai mai whaamone mole lava sa vea. Whaamadu i atu i a le aso so i fua lo tuangane pele le fionga i a tuala tino taupa u. Ia malona brother-in-law le fionga i le matua o whaiva ia tulawenga Mareko Palea tulawena. Ia malona niece le tamatai o Valelia taupa u whetulele. O nei e a toa ai o lo whamna tuinai o lato was whanau. Obviously there are different dates of birth but on the same day. Whamri atu ia mafua i o tuele tuanisi aso stele mo o tau. Nis tau sanga stele. Ia alo whaangana mai a Reverend Tavita and Marie Taupa'u Osa and family. Ia whapea fōi o nā lofa tuai isi o lātou tina ia Petita. Ia alo whaangana momori atu mai Melbourne i Ausitalia. Tolu fitu taslima i vatolu. E le whaanga mai lole lenga. Ia koe kapungi fōina ia leo le waa o le whalosio. Tolu fitu tasi lima iwa tolu le leina le nae whaa manuia mai ai wha manuia ia tātou aso whanau. O pua tui, lava i wha mau talise e whanene, talu lava whi mono la mauta, whaalo wā, oilea, new chapter, malo new chapter, o tila tonu moi pea from Sydney, o fea le ai Celestina aso mai na uli Amerika Samoa whatalo whatu le o tātou uso mai tutuila mamanua ia lo maua fo i lea wanoa e whaangolongo mai ai aso na te nei whamanu atu le tō wha whaleta le toa ali afakasi a lofi pō wai aso na se ima vātu nei ina wawa ai atu ai o seku a ia le tō whaia, whaleata le toa ali a whakasi, a lofi pō. E momoli lana mea lofa, sa fua ia tu se tasi o a onga. O lana mea lofa malana ipu lea le skorsipi, o a whaia lava mo le se fulu tau sanga o tuanai. Kai maanga ia kele, ioi. Tasi le nawa enga i loa ai. O loo whaawopea lea au onanga ma supporta ia a onga fui ai maise lea le la ua au mai ila le ia le whaamrianga lea o le talo whai le ila le lea misi aku i le mtaupu lea se toi tilu tā sila wa ila ia sa o le information le o wa ia le la o le sunga alofi pō whalata le toa to ia i vao na mamoli e tuai ia lana ipu le masani ona ave i tausanga te tasi i le Santa Maria College for the 10th year ia Whaftai le tua lo mo le manosi ma le soifua le lei o le nei fo i toa manu le tātou o tunu o le mera tālonga o le fusuanga le whipele le telo tausanga o mawai ia anga le leile atua maua lo soifua wha wau i pēr ia alu fo le tausanga fau e lona sfultasi iai ia teimi o le amomoli e le nā mea lofa o le skolsipi i le a onga ua e filifilia. Tala noi fo i mene skolsipi. Mana tua ele le batu nei le tuk malo le sunga ia lauto whao a inga tūlanga lua. O le melana tupu. Ina ua mai on whaatino mea umalava
o le tu o le maloma ma le usui o le fono ia whapena fo ia le tūlanga o le pēu wha mawai. Na le liu atu iloa ia le wharapuputonga Skopa, Samoa College Old Pupils Association. Ma whaonga se tupe e lata i le lua awheta la na tutoe o mea uma. Ma momoli atu loa i Samoa. Ina ia avea lea e whaamau whailonga ai. E mana tua ai le sunga ia tūlanga lua, ia po lautou wha. E lana fo i tāleni lea sa teu wai maota o whale sā mo sauninga te tele o maliu, whai poiponga, asu whanau, ia ma mea uma whapena. Ia, e alula, a se silala, ia tau ti tia mo oile lua awhe mona tupu Samoa. Ia ma le atu i nā tule nā. Tolu skorsipi, i tau sanga te itas, ma whao au pea. E a o ngā fua ai se tamaititi e le leilo na mawhau. I le kolisi o Samoa, ai whaale tonu le tamau ainga ma le atina alona ainga. Ia utou sisila, ia la awha i pea le nā whaamanutunga. Lauto wha tūlanga lua as Memorial Scholarship. Ia, mo tamaiti o loo a unga. I le kolisi o Samoa, ona o le sunga fo ia lauto wha. Ia, sa avea fo i matama tuai, mateine tuai. Ioi, o le whaalapuputonga, o le oena o tawina. I le kolisi o le malo Samoa College i vai vase tai. E tautua le nambo oi mo le silfia le tino. O le ai ala mangisi whaamurianga o swhanau. Ia whatalo whatu Tully Siaki, o mai mo mai Dallas i Texas. Malolo sa i fumduia. Ia, wapea foi oi lisi lea. Ka lo fai. O la ulu Owen RC. Ta lofa la ulu, malolo sa i fumduia. Ia, o lo mai mo mai Melbourne, Australia. Whatalo whatu le si ufongo le tai o fou. Pe ona iai ia le sunga ia a tule epa. Whaafitai sua. I California, io Los Angeles i California, fa pena fo ia le sunga so e fuaina a setu, ia mauto umalawa o tautuaina le na fo ia la leo ma le na le tio na tātou pulu lima fantasi nei tau sanga o tōna ina ia tatalaina alo ia, ma ia whaonga e tautua ai le tō telo le atunu ua le ngata i nuu tua oi ma stete tua oi e peona iai Arizona, Las Vegas, wha solo atu i lunga Seattle, ia, whapena Fort Salt Lake City, Utah, ia mai la tau na nofo i le tua oi ma New Mexico, ia, le malo si anga le nao le telo le leitiua, au so ia na wala ulia ai e malanga atu i Amerika, ma tatala ina lo ia le na au onanga. Whatalo whatu le sungale ni whaiwhi au ma le purusiri fwe o le tātou leitio, le si ufongo Samoa mo nei mantai au, the voice of Samoa for today and tomorrow. Sunga for yumu, Reverend Pio Whaletuai, ia ma le lātou fwoi au whinga ruenga. I le nāle tio, sa afsoso ni atu, ma wala ulia, te tala ine le se fulu ma le ono tau sanga ua tona. Ia a o loo whao ngā fwoi, e tau tuai nai le mamalu o Samoa loa lalamba papa au. I Melpori, ia ma isi stete o le tunu tele o Ausetalia. Ia, o la tātou wa ure ko ingias whāngau. A walangi e walu e kifa mai e whai mai. Sa vea, te whaamore koe whekulas whāngau. A wai le maua les whana, wale maua ina mali e lo whina ngalo. Ia, a Rose Jack, Selena Collins, La Ulu Owens, Paul Ashu, whapena fwoi ia alosio tovi o mai Melbourne, Australia. David Laupepa, Tuiali'i, whapea fwoi mua au ken te ei, Mara Filo, o mai mua mai Maui, yes. Maui i Hawaii, ia. Safa i vai ina ile Kaului restaurant, le te lata le malaiwa lele, a ole i e li liu le ta vale wa tasi ala wala ole motu leo Maui. E te alua i lunga i le maunga mu, vole le ta o halakala. Ia male au wala i whaasa sao i o
e le me whaiei vai o tangata, i le motu le o la haina, le pitonu o la haina, o le whaatau si ngālena. O lea fo i motu mātango fi o Hawaii. Whatalo whatuaili i mara, filo, e malo tau ainga, ia masamo umalo o lalam papa au nai maui sa ia le telenga te vanga tūlanga, ia ma le tausi a Rasela, tā mo Marvelous, ia ma uto uma le tuafine ia pato, masi o la tofu i ainga. Nā, longo i tino, matangi le lei i o asa la soo, mai Seattle, Washington, i Tacoma, talo whātulu tātou porkalamela tātou o tāla pese le fwoi mai. Sa ilis tātou wawanoa, wha malulu atu sa mō le mōs tātou wawanoa ma le whiongai, i le li whaipule, o sa vela fwoi mawhonga o le komiti whaapale benda le rei whaapitoa ale malo o Samoa, i le sua ina ma le whaatala no ina o le mata upule nei e winga i pili fwoi e tolu, o whaamsinonga leolo o ta oto nei, ma whaatalitali, lona whaitaunga lona tolu ma pasia i loa. Ono o saunga ale fionga le ngafitasi fui mono te o Samuelu fui mono. Ua toe tu inatu uma mea uma i a ao o le te fono. Mai o le whaatula ngana le nā o lo o iai. Le mawhai ona whaua wina le talanoanga. Ono le ua ave atoa ia toe whaafo i le malosianga lea o le komiti i le fionga le te fono ia o le fionga le nā le te maitai ngā tolo ai whaana Kidlo tofilau Kidlo ia masalo ia langa lela ele i toe sau utua le whaamamla manga nā le fionga i le sa a vea mafofonga o le komiti pa le menefou lea ia mo manatu e foi whaatati ai whape i ono lele i sau utua le lipoti ia male lātou fui tāpenanga le final submission and final report mai whaatalanoanga uma ia na whaia. Ina ia mawhai ona ave ia sa whinangalo o le Parliamene. Ia ma tā mauai ia le lātou reporti. Ia ma leilopo o pelo te a whea i se whono whaapitoa e usuia le Parliamene i le vai a sa whau. Nā lau talutanunga le meua tūlai mai i le mau o tātou i le whamai o le COVID-19, ia te i le ulawa talitonunga sa malu pui a le lei. Iwa, tau ma whaifo i le paramia la tau ma le la tau vaenga ai lo ulawa talitonunga e tele me te tau ona whaatino atu, peila le mele a lea. O lone toi tau fiofia le meo le whaongai, na mare tufa i nātua me nei o meo talifonga. Face mask o la eiba ofu mo me uma whapena e tauna o na whaanga solo. Langi tanielu taniefu mote tala o whaife mai whaamole molea o mātou e te tau o le aswhanau o si o mātou tina peleina lava o whaalo whani o nei anto i eile fitus fulma le valutausanga ia whaamanu atu le tua and God bless for you, Falfani. Au te le lopo Falfani fo lea tātou le lunga I po sisi Falfani. O vau mu yoande, o mai moa ma mata mai nai Palmerston North, atalo fatu tātou por klame ia te oe whapena fo I Mere, Samu, o whaasau whaasila. Talo fatu tātou por klame ia le ngata fo I lea. I lai tuitama Mayava, City Australia, I Sara, Utah, lauto fine ia Yvonne, Pua Falaula, La Ulu Hokam, Malol Sifu Mwia, Willa Taulolo, ia ai maisela le tina matua ia whaalavelave a e whaafonga mai, alo whaatu ia le tātou porklame sa ve mo le tāno awa, ia maise fo ina i o matua mai Samoa. Ia levea ma le tina ia whaapalepale mata o le alofa mo oe, ia mo si o fo ia inga mo lou nofo e se atuai. Ina ua e whaamautu o whelewa ia I whaalavelave afamasanga poe la olu, California. Malau whanau mai Amerika, Hawaii, Samoa, ia ma le teine o ina, ia o ina le I Hamilton, talo fatu ele tātou proklama, New Zealand, Australia, talo fatu le tuafine a Siniva, ma le uso I
sa wa inaya alo so fo manuia pepe sili sauni o amano nutunu sama oi semanaya lena fa lole sengia la la ngata onos fulfa wa talofa vai me o tuangana yai o mafana la la ngata o porua wa to neilo na onos furu malfa to sangalo na soifua ia tele lo wa soifua wa walis to sanga stele au onum to tua i le tala lei ta mau le langi alo faanga o kalo fai leo o lo atu le la to ia mafana la la ngata ti au mai ti ko ki lo ta mau le langi alo faanga from Nile family tai really lo was fanau no vea fua matu o lata silao le mana talo falava malo se fua namlo ulu papaloa fa sila o tau waa en pata unutoa talo fatu tanto porkalame ia te oi i le yaso o la tanto wo ia se i tase tanto pese fa manuia tuai o to waso soifua malava ia ngale leile tua matoe fa poponisi ia so se tele soifua ai tautu ai mau ai le fifia ia mamoa le vavana lata mai. Sweet Leilani from the Yandel sisters wishing you a very happy birthday and plenty more happy returns in the future. Alofa moe, ialo wasu soifua. Nature fashion roses kissed with you, and then she placed them in a flower. It was the start of you, sweet Leilani. Ele na o te vai atu e sa'oala o lo fa'anga ma fa'ambianga moltina ia fe'alofani le i nei le maunga kie ia alo fa'atu le i fe'alofani tina maluia tele lo wa soifua
ma ia whaapopo le tua nisi aso stele mo oe. Mai sini Australia. Shea le vai, le fionga ia polifutele ngia whaatoafe, le vai se tā, Rex, ia malatumaita o Shea mai na I Kalestete, whaatalo whatu maloso I fungbia, whaatalo whatu fo I le fionga, le malu, le mamea a whaiva, malifaltua ia me sepa, malo le soifungbia, after yatu le mafuta mai I le aunanga ma le tutua ala si ufongo Samoa I le nefo I aso tona. Ngoi le si vanga le titi lo tui ai, tala whae. Nganbel mana Ronnie longa wā to mata. Lo whaanga mai Melponi, ia whapena fo I nei o latu ainga o siata matafa ma le whanau I Blenheim. Tai ia le mafuta mai mata a whātania Stania Nonu. E mai, whamuri atu le soifua o whaalawhani I maunga ki kie, Uncle ngā ono matau aina I mangele, o ile tūpuna I Herbert Nonu I Otara, ma malu, ma pepe, whailaunga, and tuapua Margarita so Alloy Point, England, alofa angana I mai Samoa nei o tupuna I leolanga mea lena aftai afuta mai leonanga mai le fioanga o vailele. Peter Stowers talofa malonsa fomria ya na o pesa tua ya na fi tili ya te mamtina matu le tunu Junior Tower from Las Vegas. Ja, whapea ia Peter Stowers mai Adelaide, South Australia. Tatu wō, tānei musika nā e whamaruia tuai I atu. Tō wile so?
such a beautiful place. Samoa, Samoa, such a beautiful place. Brings a smile on my face. Samoa. Your deep blue sky got me looking at the big moonlight, and how your sun shines bright through the day and through the night. Ocean breeze keeps me cool, alright. The food's so nice, I try and try and try. My home away from home, yeah, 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 yeah. Samoa, Samoa, such a beautiful place. Brings a smile to my face. Samoa, Samoa, you make me just wanna stay. Such a beautiful place. Samoa, Samoa, such a beautiful place. Brings a smile on my face. Samoa, Samoa, ese lonely. You make me just wanna stay. Such a beautiful place. Samoa, Samoa, such a beautiful place. Brings a smile on my face. Samoa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Oma Fafa, Epoda Mate, Piasa Oma, Lefia Mahai, Lefia Fatasi, Iawasu, Lama Soama, O Hauta Kosi, Silhemanawi. Lauti fai moana, la ute mane, le fili otama. Sao sa ili, upolu sa vaini, mahaponena. Auale ai, se fuana, o teta wena. Tell I know for Havana, Lila Upenina, Olo Susu, my ile motu, O tutuina. So we all monobe, say tell my boy, says your heart, boy, lava watasi, July lela, jama, fa, oh, io le pule, fa
Del malutia Ilona aloko O taona Fa ape foi Valitele o fa Au so so Away to Musu, they pour Bolulu, water oh Malema Selina, they ave, Vasele Mutu. They pay, they wanna pay, Malay Te tangi le mo, au siona afa, ua e o. Le sini o moku, te anana, fai mai o sotana. Le tumu, o fatu, so umana. Del Maya, Oso Taufi Petia, Ofamoni. Madatua, La Tata Toma, say oi deoti. So we all go mother man, say my oh yeah, eu sei se eu oh ite lavo atasi E to tela lo fa ngai na company le Tire World and Auto Limited te mo fa le lai ona tu ta vale ona ole le lai ma le tongo fie ona ona ole le lei ma le tongo fie ona oloa mana au nanga full service na ole iva tala Warren Fitness full tala wheel alignment a matamai ile na ole luas full lima tala pauta vale foam le second hand tongo fie ni shila toa e amatamai ile na ole tolus full lima tala mo le fa sawi na lo taimi malo seleni a fene lo ile taimi le nei ile tashi lima tolo i Stamaki Road po le tashi fitu o Beach Road e nei lava i Otara Tire World and Auto Limited e mo oe E to tela lo fa ngai na company le Tire World and Auto Limited te mo fa le ona tu ta vale ona ole le lei ma le tongo fie ona oloa mana au nanga full service na ole iva tala Warren Fitness full tala wheel alignment a matamai ile na ole luas full lima tala pauta vale foam le second hand tongo fie ni shila toa e amatamai ile na ole tolus full lima tala mo le fa sawi na lo taimi malo seleni a fene lo ile taimi le nei ile tashi lima tolo i Stamaki Road po le tashi fitu o Beach Road e nei lava i Otara Tire World and Auto Limited e mo oe. Ua whaatumulia lo toa le car for you i le tele o so se tua inga taavale e peo Ford Rangers 4-wheel drive e o i taavale tai fitu no 4. Maua taavale ua iai paula popoa, teen whaamalama, tau pa ma le tele o isi vaenga whaapopo. A whaisa e moe miti se taavale whaapea o le car for you a le tali tu se lava pe wha le tonu lo swafa. Wala au loa le car for you i le ovalu se lau lua fitu wha iwa ono valu. Pe a fiu ana i le tolu se lau Great South Road i Manurewa. Lo e whaafonga le tautua mo oile si ufonga o Samoa, le Radio Samoa, so lima i vatolu a mo i au kilani, i na ua tātonu lava i a le tu la e tonu, ai a tātou whaasalunga nei. Ia, e mese fo i o tātou telefou, i le ngana Peretania, fo i mai, sa ili se avanoa, i le tātou whaasoa, ma le fionga, le sunga lauli a le mali atua, o le titai, o le vaenga whaupufai. O le whaatutua i le atua Samoa o tasi.
In this update, Britain and the European Union have failed to secure a trade agreement, saying talks will be paused so negotiators can talk to politicians for better guidance on where to go next. With less than 4 weeks left until Britain leaves the EU's orbit on New Year's Eve, both sides have said the talks are stuck on 3 areas. Each is calling for the other to compromise to secure a deal governing nearly $1 trillion worth of annual trade. There are 9 new cases of COVID-19 today, all in managed isolation. Of the 9, 8 are active and 1 is historical. The active cases in MIQ arrived from the UK, Sweden, the US and South Africa. The Health Ministry says mandatory isolation and testing continues to be critically important as a high number of New Zealanders return home from different countries before the holiday period. Laboratories have completed processing the Pakistan men's cricket team's Day 9 swabs. All 43 results are negative. The Premier in Queensland is threatening to close the state's border with New South Wales if case numbers increase. A Sydney quarantine worker, a cleaner, has tested positive for COVID-19, but no new cases have been reported. The strain of the virus likely originated from the US. Premier Anastasia Palaszczuk is promising she will reimpose hotspot restrictions if the Sydney case sparks a cluster. But she says people shouldn't change their holiday plans just yet. Continue with your plans. We're monitoring it very closely, and if anything changes, we'll let people know. The father of WikiLeaks founder Julian Assange retains hope that the incoming Biden administration will look more favourably on his son's plight than the previous US government. Assange is being held in Belmarsh Prison in London, pending a court decision on a warrant for his extradition to the United States to face charges. The court will hand down its judgment on January the 4th, and Assange's father, John Shipton, will be there. He's one of his son's most ardent supporters and has recently returned from the UK, where he spent time with Assange's partner, lawyer Stella Morris, and the couple's 2 young sons. That's news. In sport, Black Cap seamer Tim Southey struck twice with the ball after lunch on day 3 of the first cricket test with the West Indies in Hamilton. Southey removed Jermaine Blackwood and Alzari Joseph in the same over to have the West Indies reeling at 137 for 8 in their first innings, chasing New Zealand's first innings total of 519. While much of the week's been about a celebration of culture, plenty of on-field fireworks are expected when the Maori All Blacks and Moana Pacifica meet tonight in Hamilton. Both teams feature a number of the top players from New Zealand's provincial unions and Super Rugby franchises. All Blacks great Sir Michael Jones says while there's a lot of respect between the sides, he anticipates there'll be plenty of big hits. We didn't want to call it Rumble in the Jungle or Power Wars on steroids. We didn't want it to be framed that way, but there's no doubt, but notwithstanding the fact that it is about celebrating the come together, there'll be a lot of real passion and real physicality. That's sport. I'm Bruce Russell. Malo soifua, o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa. Ia le na, malo fo le soifua ia te oe le nei teimu le aso, ia pe a whai o engalue, ia e malolo, whaaftai mo le talia ina fo e o le au nanga ma le tautua, le leo le au nei tutonu o lo maonta ma lo lawa, o lunga o le ala tele i le lau ta'vale, ia po tonu fo i o lo ofisa, o lo e wha maluru ai, ia ma le whatoanga, o le to tele o nisi tangata mori mau mai. So vea, a mātou o e whaia mātou ngā luenga i whatoanga. E makua whaia le si pika ke le ka loris fururua, au koe wharewe lawe sesi, ioi. E whaia le whaasounga le tangata la tau i lana ngā luenga. A ua makua pāpā, ia le ola le spika. Ia, e whaatalo whantuai, ia te utou, pa whai utou ngā lurue, ma eli pea i le nei taimi, ia tau te toe sere lava i ai. A wālanga i le se tala le tusi, ia. Le mea sa e lulu ma le maoni, ma le ngalue malosi, e te toe sele i ai au le i whaia le kirisi masi. I o mea ubangala sa kusi. Ke koe sele fo i ai, a o le i o mai, i o le tausanga fau, a o le si. Nga o le valu o le ulu ma ule pui ma ngava, ia ma pupungi maka ma kau ma ngava fole mo kau ma fau wala le tausanga atoa o e whaatamala. Te le i fo le tu au lafo i le meo swing o lo i eile dei bai teimi ma le whaamai o le COVID. Ka lo whai ka ingo e ka au e le stoi ina le na. Whatalo whatu
ia ma le ngang fa lo ma le fia tele le mafuta mai fo stasio pa anga totino se warm mai pe yo se uso ia le telenga ia panga mali yo pu fa valu la wi lo ele tu ma le lulangi ia ma sa mo ato ia nei fo i te mali i le latu o fui pese na tau mawhai mai to amua le telo tau sanga o bawai le alava lai o mai le so o le alava o lo o tū mau pea le latu tau mawhainga i le whatiina o musika ma pese o lo o mawhai o na fia le to tele o le atunu o e whaalongolongo iai o le mumuli mai lo fanga fe alfani au e fonga mai le tina pele tina matua le tina o le leitio o lo momoli atu o lo fanga fa bitoa o le to fai a panga malie sunga le awa of susani panga malie yo pu foi valu ya male fletua ya te tuunga ya masiola alo to mai ta ya Jenny ya te oil tina matua ya mafa manu ya tu ilo waso soifua fa popo le tua nisi ya sostele fits food valu to sanga o se tulanga ma matoktia ma se matati ausia io mai se ya te oto tina te mama tutua ya molia tuelo fa angana ye fo le family ngata ma fa bito mo le mai tai fa ilonga ina fo ilona soifu le so le mai tai ana e Sarah ina le pitonu o Mount Rushmore molia tu lo fa anga ma family anga mo lo wa soifua mo woni si aso stele minister sanga stele ya au nai i le tua ya ma tausile ainga o lo fa anga na moni atu ya te oe mai lo li i le malu tupe male fa nau ya fa pe fo le mai tai ya matani u fenga mo le anta ya mau ainga umalava ia tele lo ma soifua fa talo fatu le fionga to filau veitulu le malu fomwina ia male fa nau fa pe fo ia le tina ya lau soli lau fionga to filau tongia upu ia talo matul tatu por kalame ia te ulua le tina matua ia fauta le uso ia fili fa pe fo le telenga au pa au mose severe ma si tofu ia inga na Glen Innes tina matua ia pele i Paddington i Glen Innes fa pe fo ile tu fine ia hope ia ma auto si tofu ia inga lo ta po ma fa fonga mai na Ole si so fa naula i le la wa mo mai ole so soifu ole nei lo fa manuia tuai ia le sunga ya tau pa u fetu lele e le atoanga o le leonos fuma le tasi tau sanga o soifua o le fionga le usoli la tuala tino tau pa u ono fuma le tasi le so le fionga le patua o faiva ya tulo wenga mareko palea limas fuma le tolu ia ma le tamaitai o Valelia tau pa u Baker luas fulu lima tau sanga i le so. Happy birthday to all of you. Whafte yatu i mafutanga lelei mo siusingo a inga lelei. Ia, whaftai lau fionga le saoli. Ia, whaau popo nis tau sanga stele. Alo whaangal na militanto proclam severe militano avele soa. Mise lau mana mea ia peka. Ia, whapea foi le tamo Tino Junior. Le teine oile si vaenga lea. Ia, a peo tua whawhine, ma uso umalava i le nei aso whaapitoa, ma le whaamna tuina lau aso i fua. E le vaenga tā ua lea whaamna tuatu, i le whaalapuputonga umale nei o le Fast Supporters Group. Le vaenga nei o lo latu sa ili se leni fo ima le latu siva lea whaapitoa i le pōna nei, o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi, o le nofuanga i whaiai ia le whamoimoele na mo le Fast, luas fulma le lua Charles Street i Papatoetoe le nofuanga tonu na o le whalikalapu mo le whawhifia o le Orata po o le tula whale e mana tuala whamoimoele e tau o na tāle valu tau o na tāle valu
ua whale atoa ia le mafutanga atoa le nei i le mauta ia mo ni tapen pananga mulimuli tauna tale valu ua tātou wheloa i nā whaftai olo sinia e le fionga le te whono polata i vau ma le laulau ia le na pe ia wa umatuai ia le sila lea lea atau tili i o sa ili lea vanoa whaia se pisi o le tātou whipule le sunga lauli le mali atoa o na whontanga lo whanga solo pe le teimile nei awa sida mai ia o le vai lea o le ola lo o tuli au pū nei e le to tele o tangata ia awa le whaasiringa manosi au ngā tele ngasi o le whatu au ngā ngasi o le sela whapena fo i le toi wha le lei o whatu ngā o ma le meo le ate lea leo na maua le tele i meo ngasi ngā o le suka po le diabetes ai maise lava o le ngasi leo le ngungu arthritis and gout i le ti ngā o so ongo pona hivi ia o le tali lea o le vai o le ola Severe's vai o le ola mo oe ia o la au telefoni nai na au ke vidi mai o le whalikako por kalame anana e text mai lava ele o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu mo ilato umolo alalampapa au i tu nei o saute mai se lava i o Tara Glen Innes o inai papatoe anga i sa o lava i le mauta o tuala i o Tara off i Otara Road, numerous fulmale tolu Lappington Road i Otara lava. Ioe. Le mamau ma le falsafu le o tanio mame tanielu. Na tonu lava la iei le mauta le na numerous fulmale tolu Lappington Road. Le fionga tuala malona aingali. Ia a o tou i Manurewa, Papakura, Takanini, o sinova. Anga iane i le mauta le tuafine ia Maria Olive i na i le luas fulma le lua Templeton Place ia e mawai lau whangu vai ina i tuatonu mai lava o le shopping center a Glendon mawai le vai ina ia whamanuia toi fo le nei ia uli i le tuafine a Maria va pe foi le uso ia Iosia ma le tumaitai o Mareta ia ma le tina matua le tina tausi o le inga o iwa sifulu mon tupu tausanga o lona soifua ia le na la tatu o tale pesele nei ale sunga ia yopu whaiwanu e whamanuia tuai ia ele anto ang le fitus fulma le valu tausanga o le tina matua ia falfani o le silea o te vavat whamai o mata a wha tānia Stania nonu o momon meona lo whaanga mai Samoa mai vailele mo le tina matua e falfani mong kekie whapea fo ia ankol ngā ono matau aina i mangele ma tuponai i o Tara. La tatu o tale pese e whamanuia tuai. Mai le sunga e a panga malie yopu whaivalu le sunga i lea o sosoani. Happy birthday to all of you once again. Well, go fight footing. And Merry Christmas to you as well. This is Pangabalie Yopu Whaivalu. Na whana wai o le Mesia le file mu o paia o maninoa na whana wai o le Mesia o Samoa.
te mawhai. Le whetu alofa susuru mai. Tala I le ola wa au mai. Pese ma o sana whaafreta.
Ia, ena, whawhiawhianga sui whiwhiloi mai le ala taua e sauni e whalau mai le Jungle Boys e na ua lua se fulu minute o le wate ai daily tūlai tolu e whawhtoi le tua o le ua maua le avanoa. So tai e tuai I le fionga I le rifipule ma on le titai foi lea o le tātou pati whai o le fast whatuatua I le tua Samoa ua tasi. Lau sunga lauli ala mali toa o lewa mai o na ava mua le tua le nei fo I tai au le porkalame sa veo ma le tano ava e te mawai le sao. Ia, tau mafa se ava, fio maia, whaaftai o le teimi ua whaava noa mai, a wale whaafunga anga Samoa I nei, le ngātai lea so se vaenga, so se tafa o le kelope o lo maua mai ai, le nei o nanga mana nei tau. Tua talo whalawa balole soi fua maruia. Ia, I lo wanganga whaaloalo o te ofolo whatu ma o whatalo whatu. I le whasausaunga si o tātou watunu I le nei fo I vaenga le aso. Ia, Samoa mo na paia ma mamalu masani I wai fo I le tātou watunu. Mai lava I maunga te tele se ke paia maunga iti. Le tu vai fo I al tala le lei. Ia, mai se le whaafonga anga si o tātou watunu. Ia, po whea lava le tafa o le nei lalolangi o mo mai el tafa atalanoanga. Ia, vi ia le ri o tātou tu e maua le nei lau ta ua tātou te fsirfa iai. Whatalo whatu sa vea, ma lolo on sai, ma lo po le ngāri lue, ma lo le tai le nei aso ma whaiva matiute. Ma lo whaftai I lau fionga, le tau a tai whapena fo I le lava papale o te loa, ua le maua lava I a wanoa whapenei I nai vai aso o tuana iatu o na le tuatuangia I tāpenanga fo I a le whatutua, Samoa I le atua o tasi I le telefoi o navatau mai se foi nisi ngā luenga o lo o tāpena iai e whai na tā amata mai a wao lea o le tāpenanga sa wha ngā solo nei vai aso e na ia mawhai o na urulu matafulau ia le tūlanga o le anavatau I e kalesia ma te tai o e kalesia lau sunga lauli Ia, whawhitai ka sa vea o le vai aso le nei na mai alava ona tu ilalo por kalame whaauau le tātou ainga, fast. O le vai aso le nei mātou te savalia umai ia e kalesia taitasi umai tono si tātou atunu. E whaile whailo inga ma whaurulungo e kalesia ese. Ia, ma whaofo iai le langona o le paenga whaile mafuanga e leina whai ia mafutanga whapenei. O le vai aso la le nei sa mawele so ta inga ma le e kalesia o le Assembly of God I Samoa. E fitus fulu ia lotu SS I tono le tātou atunu o ponu sa vai. O lo taitai iai le fionga ia tāwita pāngai alii. Ia ma le mamalu o le laulau a fono. Ia o sa mātou whelo I fo I ma le e kalesia o le sofitu I lalovaya, misione I lalovaya o le kalesia o aso o le pai o le kalesia sofitu. Ia o lo plestene ai le fionga ia sione au sange. Ia ma le laulau a fono fo I o le kalesia o le pai o aso le toia fio mai. Ia sa mato felo I fo I ma le kalesia o al tato e whakasa. I le fionga I le teitefono ia tunumoso Iosia ia ma le sui teitefono ia Josefa Uilelea ma le whailo tusi ia ma le laulau a fono fo ia le kalesia e whakasai Samoa o lo ia I le whamoe le vai Josefa le kalesia metodisi ia ma le kalesia katoliko ia ma le kalesia o le worship center ma se foi le kalesia sfitu a tuto tasi. Ia whapea ma le kalesia mamona. O nei fuafonga uma sabea. Ia o le manulauti lava lea sa whaavai mai ale amatanga el tato vanga whaufai. E mātou te sa ili manongi I le fina ngalo le kalesia. E pe lava le mātou tali tonunga. E te lele sao e kalesia. I le tau awa me ino upu whai o malo, le wafa whenga ia o malo. O le whainga malo ma le kalesia. Ia mai langona le nganga whaftai ono le te le fo I o le
sao tāua o le fa'ato'atolu fa'ekalisia ia aua maua tonu le ano o le mafuaga o le filo'iga po fea e tula'i mai ai le faigā pa'aga lava lenei le manulautia e maise fo'i le vala'uina o le ekalesia e fai ai le faigā pa'aga ua le va'iga o sio tatou ataluu i le tufa'aletala lelei ia mai ma'eu le tali mai o ekalesia ma le latou tali lelei o le matou o atu ia ua tusitusia o mai lalo ma fa'apepa o mamai o latou finagalo ma manatu ma lagona e peina ia po fea ta'atia ai le a'afiaga o le ekalesia i fai o mālō i le a'afiaga le tausiga o le filemu o le puipuiga masani o le itu fa'aleagaga ia e maise fo'i le itu lea o le a'afia i mo me o mataupu fa'alemālō o la le latou sao ma le fautuaga le tautusiga o tulafono ia ma mea uma fa'apena ma iai le lagona fa'afetaitele ona le tulaga e aga'i mai ai le finagalo o le ekalesia ia po o fea fo'i le mea aga'i atu ai so matou fo'i lagona ua e pei lena avatu ia le tulaga o le matou talitonuga ia e tatau na fai e le mālō le sao o le mea lenei o le soasoani le toniga o faiaʻoga ia o uma ekalesia ina ia maua lauga tasia lauga tutusa ia le mea le faiaʻoga le mālō ia matali atu fo'i tulaga o faiaʻoga i tonu ekalesia ua e ava'ai le taimi lenei ana leai nei aʻoga ekalesia ou te lei loa pe fa'afena fa'aʻoga uma alo ma fanau o le tulu ae te lē ma te lē le sao ekalesia ia le mafuaga na le matou savalia te lē fo'i le fa'asoaga ma le fa'asoa mai fo'i o manatu fo'i ma lagona ina ia lauga tutusa uma mea le faiaʻoga le malo ia maʻoga ekalesia malo te tasi o matou manulauti na ave'i ai ia ua silifia fo'i tatou polokalame lava lenei poloka o le free wifi mo tamaitiaʻoga le a tunu atoa ia o matou manatu e si le fesilisa'o le ekalesia po o fe'i le latou finagalo ia e tali le ekalesia ia e talia aloa ia le ekalesia le fa'amoemoe ia ua matala ai fo'i manisi o mea sa poloka ai fo'i lenā tina e tāua mo alo ma fanau ia afai o lea ua tula'i mai lava le mālō o le tautaulia ma taofiafia le polokalame ia aʻoga le mālō ia o lea la'amata na toe fa'auau le polokalame i tonu o aʻoga ekalesia ina ia maua le soasoani mo alo ma fanau o le tatou atunuu e pei o le aotelega lana o lenei vaiaso savea ma taupu fo'i sa aga'i ai le tapenaga ma o le manulauti atoa ina ia maua mai i le tofā ma le fa'autautaga i tonu o ekalesia taitasi ia e maise le fa'atulagana o le soasoani mo'omia e fai ai pea le faigā pa'aga lelei a ekalesia ma le faigā mālō fa'afetai tāua tele o le a se silasila laufioga i le li'itaʻitaʻi i le tali mai o le ekalesia na ua fa'atata atu se vaega o le manulauti o le fa'atuatua i le atua Samoa ua tasi o le a le toe totogia ma soloia lenā tulafono o la fonga a fai fe'au pe a fai e tula'i mai ia le fast i le faigā malo ia na lagona le agaga fa'afitai ona e fai atu le matou fo'i tofala'iga ia o le mea tonu lenā la fo'i nonofo mafatia latou o le latou lava mau ma le titilo ia e felefele le mataupu sitisili o lea aga'i mai fo'i le mālō ia e finau mai fo'i le latou malamalama i le uiga ma le fa'atulagana ona ia me o lafoga o le fo'i ai le fe'esese'iga o mau fo'i a le tusi paia ave mea iesu ia iesu ave mea kaisala ia kaisala ia a le mau ia tamā o le ekalesia ese i tua'iga a lafoga ese fo'i vaitemi le fa'atulaga ia iesu le lafoga ma le fa'atulagana i le auao lafoga inā fo'i vaitau ae o le fa'atulagana lava ia le manatu a le ekalesia ia e lagona le agaga ona ese le fa'auigaina o mene o lafoga ia i latou o le ʻaufaigaluega o tagata faigaluega ese le fa'atulagana o le mea ta'u o le alofa e lē mafai ona iai le mea lea o le fa'alafogaina o sou alofa o le alofa
e sau mai lo loto futi ifo e foa i foa. E te le foa i foa i ono se tūlanga o se tau i o se ngāluenga i te whaia. Nā liura. E alana e foa i ono o loa lofa i se ngāluenga o whai i tangata i ate oe. A le tau i lawa i o ngāluenga masani. I a le tau i ono sau ngāluenga o whai. A le whātulangana i a wha le tala le lei ma le wha le tuspaia. Ia, o le alofa o se me fofo i natu mai lo loto. Ma e le te tau o na iai le tūlanga na tu whātasia o mea i e lua o mea wha lalulangi wai i mana malama mea wha tino i mea le nganga. Nā liura. Ia e mana malama mea le nganga i mea tino. Ia e mātou whai atu. Ia o le lātou fo i nā moonga. E o le tālasanga mai lava e o i lea ma fuai fo i o na mata o na tātou wo i nisi tūlanga o le atunu. O na peua tātou sosofa pe to e sori li whea ngai ngā o mana whai mātua. O uma na ifo le fuiniu le lapa mao whaapenga le au whenga runga pai a le atua. O uma voina tātou tusia i lalo le whaavae i le atua te malo Samoa, te maa le alo marangang paia. Ia tātou toi di riu lesi vai aso whaide me i whai whiau. Ia teo nai mea na nae e whete na iai o lato manatu malangona a o le lato tarisa paia. Ia ma le lato foi te talo ia tau lau o le wha moi moi. A whai e tū lai mai le a inga fast. Ia o le wha moi moi mua na e whai. Ia o le toi ave ese o le nei la fonga. O le ufa e le malo i lungo o le whenga alwenga. Malo, vale ftai le tali marino foi ma le malma. La uli o le mali o toa, a e sila ma e tanga i fausanga o i tūtino nei. O le li i ma fai pule ma le lato pule ma malu. O le toa tele foi o i lato o lo i tutonu o e kalesia. O feo ta oto i ai i ale ami o tonu, pe a fai nei e fete na i langona o li i ma fai pule, ma isi vaianga o le tula fono o fata oto nei, i a malo lato foi tel tununga faale e kalesia, awa e iai uma, ali i ma fai pule ma matai i tono le nu uto iai le e kalesia. Fea o iai le sao le mele a pe o na fina wina nisi o mata upolo tala noa ina nei. Ia, o te tau fi lava sa bea ia te au lava ia. Se wo umana whatatia ia le tātou whawai papa. O le mea sa tātou wola mai ai. O le sa moa malanga anu, le peo na tātara noe fo inisio taimi. O lewa na whau mai lela sa vari le lua afe lua sifuku tau sanga. Tānu whawai le atunu sa moa malana whamtai. Tu maleanga a inga mwhai pule ma me whapena. Kausinga o a inga le wafa whenga iai. Ia a sa e fwoi whawhi tau li le nāwai tau. Ono tae ao le mamalama le atunu. Tae ao le toto masa, tae ao na isa mana, tae ao le fuitua. Ai iai lava le mele reina tupu le nata. Mina mau ai tofinga o le atunu. Whatulanga mai il whawai le tātou te iai. A inga matama ma inga mwhalau polu o tofinga. Ia, o le whawai popo le nā o le vāna nofo ai o le. A inga maari in whai pule. Ia, o na tūlai maila le kālesia le lua se lau mo tupu tau sanga talu ai. O na sauro le whawai fauda le kālesia. O sau whatala le ina na tātou tūma le anganu wha Samoa. Mari. Ina whapelo le o tātou matua. Ia, o ao tātou mamalu o pai a inga mwhalau polu. A fo tātou tamali anga i tupu o fia o le atunu. Ia, o le ata lolo me uma e avet whaao i le atua malonu fina ngalo. Mali. Ia vai tati a le anga tonu le mele nei wa ao uma me i le atua, ao whaalupenga. Ia ao me uma i le atua mal whaamamalunga. O te tau fila wala. E le ai seisi mea to e fisiringi ai le mele na. Mali. O le ua ta oto le whaavai. E whaao me uma e whaaloalo i le atua. Ia altura i maira le teimi nei o le whainga malo. Mantua fo le whaavai mo mua le ufai atu. Wa umi o le whaavai o le atunu i pule ma malu ali. Whai pule. Te usau le kālesia lua se lau tau sanga taluai. O le la fato a sau le whaavai o le malo. Ele a to se ona su tau sanga. A leu tau mawhai nei le whaavai o le malo e sui le mea i le whaavai na mua mua i malai. O inala le ta ofia ia lo ulava langona. Ia, e fesili muri mai ia mua mai.
Ia pe o inalo i ta o tonga i lo langona. Malo. E fai ne fu le malo. I fa vai na mo fa. E wa si le sira la le mele la o ia nei. O le tali tonunga fa kerisiano o le na tato maua iao mai o malo. O fea na tato maua le mapusanga, na tato maua ina o tato maua le atua. Ta eo e fio le atunu, le na tato matangi whenga i maleta, whale u mautuangiangi, malai ola mana fong. Ia ta eo na le o tato sao i mao mani. Ma file e mule atunu. Ia le lau tato watu ni e tua so sofa. Ia o lo na langona, ua pe u falling mai o le la tato toia ngai e toi ta lepe le whaavai o le malu ma file mo wele atunu. Malo whaftai. Pe o le ala na le o no toe leanga i le nofo le mau i lo u langona. Ia le mata upu le i whaiwhi au. Ma o le ala foi leo te whaatau i nai lo tau sāvalia o le toa whapa ia sunga i whawhenga inga. Ona o le la o whoringa mai. Le la o tu ule mea tau e whaavai le tua sa moa i to tonu le whaavai o sa moa. Le whatua whai nei i le nei tau sanga ma le nei nofo inga. A o lea la, o ia i lo ma ngā luenga le tua, ina ua au mai mwhaatu mai i le mata upule nei. A wā o le iloa, po o whea le mea tau o le ngā luenga, a o whea le mea tau o le loto fuati ifu. Tata le no le mata upule a la uli, a le ua nginga fo stasi o sau noa ngā le whionga le lite. Ta i le ia se si whaatau matatau pera. Le tau ai le fau tele o le pati o le whaatu tua i le tua Samoa, na le lima sina le matua, e le lava sau tau tau whama sau tau whau tau tanga e whaatau tai ai se malo o le alu tali tonunga le mea. Ia. Maria le usufio. O le mena no whalongolongo atua i vai asolente nei. Ua o sau nova penalto ina ia. O sia wali la fatua lima masina le matua o le lato lato ainga ia no fale mo ma fa titiro le ia fatu ia o le toina e o ngalo e fo le ngoa o e lo tonu 11 to 2 tunu to low lava o le pe e mo mai lava ia tau ma fa ia so ia o tau a mata tu fatu ina ole vai nga fa ia fa perto ina ia tailo sei tu mai po ai ai longa e lo lava msara por todo peto tasiana o ia por todo foi lá to ia lela o le taimi ole o fofola tu le fa ingo su yo la sa u tau ba ia le foto sa no mal to ina e ma to tele nga va ia e o masani to ina fa pena e mo watu ile shimea ai oso ile shimea na pauala le mea na o manatua ia ele se nganga fo ile fa pe ia tau mai ele matanga sa vea e pe ia o upu na o fola le tunu sa mo ele o tapena ma salo le fa mo o fa tu ele tu sa mo tasi e matou te le tapena ina foi se me fa le tonu mo le tunu o le tatalo sa tu ile tua lofa i e fo i mai le au va por fa mo nei ia o le lau sa norto ina fa pe le sanga va ia tasia e fo i le sa no nga tai o le mano ha sila nei ia i matou le wa te tonu ia ele tau fa mtelaina ele foi se nga matou te e tau vivi e matou ele ai o le nganga o ai wa sauni ele tua e fai ele au va al famo mo al fatu tu ele tu sa mo tasi o la upu moni savea o tofi wa filfilia ele tua o ai le tau fa tau va ina se tasi o le vala wina ia to te le au wala wina al filfilinga yo mena me ale tua o lato uma nei wa te tonu o fo ina lo lato soifua i lau va ai malau tilo ia o tangata tofia o leva foi na mato militino fa tasi te tonu o pufai o malo o lo wa ia sa fa fai de capeneta o ia fo ia sa fa fai te tonu o parlamento o ia sa fa fai te tonu o le ofiso famsinonga
wa iai e sa galulue ma tautua I fa'ululuga o matagaluega o sui pule o faia aʻoga ia ma le loaloa ma le lasilasi o I latou ua leva na tautua le atulu ae silasila nei le lautele le itotonu o le vaega fa'aufai o le fast o tagata ua taʻitolu 10,000 o tautua le mālō mai e lē fesiligia la le tulaga o le soifua auauna mai le fesiligia fo'i le tulaga o le mea o lo'o aga'i ai lo latou fa'anaunau taʻiga ua o nisi sa e to'a o 5 pule aʻoga fa'amavae uma ma pule aʻoga e o mai ofoina lo latou soifua auauna e to'a 7 I latou sa avea ma pule sili o tagaluega le mālō sa fa'aululu I ai ma tagaluega le mālō e to'a ono I latou sa ACEO uma ioe e to'a ono latou sa minista uma o le kapeneta e le afia ai le fioga le safapito ia sa iluga fo'i tulaga sui palemia ma tulaga uma fa'apena ia e maise matou ia to'afā lei totonu o le palemene le taimi lenei ia ina nei mea ane ua va'ai maulalo le toina I se matou taumafaiga ia e pei fa'apena se lagona ia so ia le fa'atausu ai ma le tulaga o le va'ai maulalo o le tulaga fo'i ia ua fa'apena lona lagona ia seia mai po ai ia lea la ua amata na talatala atu le fa'amoemoe ia lea ua saunoa le toina e leise agava'a ia o lou talitonuga savea ia o le poto ma le ata mai o le mea le tua ia e lei valaua foi ni tagata I ni taualoa po ni moni fa'ailoga po lea o le mea sau mai le loto le tagata o le mea tāua lenā ma le valauina ia fai le tulaga o le galue punoa'i ia ma le fa'amaoni mo le atunuu ae ua vai atu savea pe fa'apena le uiga o le toina foi lea ua fa'amata na pe musu le toina ua ese ma le nofoa Gau fa fia Trump I le mea. E alo te whea toi foi au ia tatale no mamawa au te pe ano whai atu le lei mea le malo e whai mo le fia o le palmia vivi whaafitai whaamaruia I la tō ngā luenga le lena a la o walanga leu te whanau so se tali e tali le palmia le tuspaia a wangalo la I le fia le palmia na fili mai le au ele au au la fonga mo le au a foi mo le au foi faiva ia le au va au Yesu ia ua silasia savea ele I filifilia le atua ni tagata e fagota I ni mo le tamaoaiga ia faifaiva mo tagata o le agaga moni na laina e lei manaʻomia e le atua ni tagata popoto tele Danga e poto tele savea ua e le alofa ia e poto tele ko yo le upule an tamao lo tina ia cha e tionga e whalolonga ia anai te vi o le siaso savea e mai umali poti ata mai tie ia o ke sola wa o whare kongu li poki ia e mai umali sia wari umangare skola al makawai e na mai lole au le ka milo solo kwai ko wa kere kia I mea o ngama me whapena a te mai mea tala to ina ai o shua te risau au e te popoli e fo ai le tual tamau a inga ia ti oi power me tauna e mawalo wha maoni ai au e te poto tele langa te vale ai ma au e te poto tele langa te le alo fai ala upule nana ole upule na le ia te no fo ma e pe fa pena se winga nei te ua ma fau tele le toina I lona ta mai ia malona silafia ia e vai mawala loa ia se tu mai leva no tu mai leva no se tau fai tu foi se matou foi pito lau ia pe alo po ma sani sa ver se o nga tawa e fasi ai au vale tatala no ile mata upule o ta otone ia ma le fo fa longo atu o tali ina le fa msili le vave ona vatu e faila uma fa mtalanga e maise o le tapenanga o tō tonga o le whamsinonga lea o le tōwhaia o lo fiti wa aiva pena fo i le whionga whamuina lea tino. Whia o ta oto i eila mi o tonu o le mata upule nei, wai lo utale tononga pe o sa talano ai ma le whionga a whaualo le vason te nei, e le whaia se whong fitalai ia le whaiunga, e ta tau na whai mai lunga o le whamsinonga mawalunga. Sau noa lau whionga i le mata upule. Ia pe o tūlanga le nā,
ona foi lau sa no manino le fionga le lilo ia. O le declaration la vai le tula fono faso fito fa vai. E manino le fatula ia se sui ia pe afa pe e fai dei ungol fam sinonga. Ia. O ina le wasuru ia i to fa ia olo mal to fa ia le tinu. Ona le u fai unga ona fa pe wala fili le fast e tamo mo e ai mo le tausanga fo ia e pe ona le tau fa manino po fea a mataina fa mamadu tausanga fo ia ma tausanga tuai wa le uma no fo inga tuai ia le u fa mamalu le no fo inga fo ona i vai liula na o le e anga ia i le fa manino ngole o fa tulangana o le ve sengo la ua wale o mele sa o mau mai ai ia ina ia ta oto le anga tonu le sanga tonu o fa inga fong fetalai ma le la u fa tulanga nei o le so tofi o le sa fa tulanga ia vatu mai ai tali ale ofisa o fono ma le tali le ofisa le fong fetalai ile mafu anga u fa iunga e msalo la le fa pe fa tulanga ile so lu o le vai so fo ia ole a fai ele fai unga famsinonga a pe paulo le mele o suru ye olo maletino ia ona o famani no ngol tulanga le ole ave se fa malo yo la we kako a pe ona itu ia sa o manatu i lava wa o man ta pena la tusi nani ta pena la tusi ile famani no ngol fa ma ninga mal fa ma oni o le o fai le fai unga ia olo maletino ia ole sa fo fai minista lango tono al parmene wo umana fa mania ele fa misinonga o la soringa tu la fo ia le ma se me o fai ai ia ola la tu watu le fo vetalai ia se sira po o sanga tonu nei me o fa la e fa ia fa unga o ia le fa ia se fa ai pe tal sia ia bave le fa ingo fa unga ia fa misinonga ina ia oto le ngatonu malama le ia le dem tau awa o nei pe e fai ma fu ia tatu tula fono ana iai sina pito filo e tau ise pe ele so le ngoa pe fa pena fo na moli e so tula fono fa mauni o leven fa mavai ia le na fai pule tonu fa nga malo a New Zealand mai sia tunu ai no winga ma toa fola o le mai mo ma silatu le tunu ma feo ia ne feo i mai tau te tala ma sau no tono le motofono a le nei ai tu fa tala loa fa pene ia peina le mena le no fasi o te ito la ngono fasili le tunu a fa me fa ia so ala le mena fa ku e la pula ma lo la ai le mele o te tala no nei ai o le o fa longa tu to fa isi sui o le anga va e me tau e me fa na o e au fi ai ma le songa ya tu lua kiliri ma le teu unga o la me o toi apa nei le malo o le atu teu le vaenga o le tula fono fa nga palo ta me se le bata upule nei o montanga ia o le o fa ia tu le fa ia sol nei o sa no le tai o le malo o le atu teu le tūlanga le o montanga. Ia o tiro le leia tū. Ia o le ale mea o le atu teu ina o le montanga. Ai whawhewhea le mau mea le na tupu e nele bevesi o le tūla fono lava le nei. O le amanatu la i le montanga na o le montanga ai whawhewhea le tūlanga o lo ali mai ai ia le tō whāsui. Tō whāsui wa le mawhaina o. Ua le mawhaina o ona o le whamani noa le o le tūlanga nei o montanga o le atonu le mea tau o le montanga o whea e whamatala au ili ai le mawhaina e alu o le alau me ngā luenga e whai on tau le wha montanga atua voisa vea ese umanu whaingo nei mea o montanga o isi nuu e umalona e mataifa pero le ia tongi la wafeta la montanga na le o langa atoa e po fea me telu yai ala te fo i tuale nu o la sa faila montanga me va pena o isi me va pe faisa o fanga ya so uma te uma me va pena nu ai pe o le momoli maingo le mele nei o le montanga o no te vai atu pe isi mafu anga o ta ua ia na o le montanga lea o no le o vai o le afia mai i
male tofale ya tula le sa tau fai e o mal pale mia il tofi fenga palota o ila le o mai tau atu o le lava o oto mai na o le montanga e tau teu ia ala fe ia tulanga le ia le sui le o palo le o le le ai se montanga le mafaina ia ai le mafaina alu se tangata i le palota ai na le palota mafaina entitled ia o i tuonga ia o le teu ngai te tau na teu o le mafaina e palota ai le mafaina e palota ona le mafaina e fai nu i tono vai tele o tulanga onga na e te tau foina sila i ele malo i teu ia e pana lewa wa mai nei i el tulanga o le montanga ona leo te vai o le pe to e tau teu ruma fale mai e tau teu mai ele mele o le sao o le suile o le pale na tu e palota Wai ai sila le lei lava sa vel tulanga o le mele ia nana sila ia mo te ia o so fa fosei le si sui o au fanga ai le se mena tau puleina ia e mo i fonga o le sui le au fanga o le sau fai le tangi le o pa ui tu la ia na sila mamao lea ia po lea le au wala lea na fai ele me lea ia ai sa la tato matai tu sa vea a tato matai tu na tau pulea malo pe mate o se au wala fo ile na fai ina ia pa wala me ia wana i mafai ai ona alu le sui le o sale apanga i le palota ia ai pe o inale no vai o le ale me la mai ai na le fa upunga teu na le montanga ai fa fea e tofi o sale aula wa bes le sa va o ai fo i fa fea le to e fo o tangata i sa vai palota i sa vai fa fea le swinga o aso fo i ele faino mai o to mai na o si ile lua se lau mal fa aso si ile tom se lau mal vi maso e ano ai teu e te tau ona to e fai ia e pe o leo mono mele montanga au lau na tilo o na se me to teu ma fale mai ai ile le ma fai ona to o sui nei wa sa si na sui vole fai foi na lu o ile mwenga ana lo fitolu ia fa pe nam fa sale le anga lima ia pa loa ile fale atu tolu ia matuala i sale apanga ia e to fai na sui ia vole fai na o no montanga ai se a lava la uli da la yona ve se le montanga o le lotu fa le lotu sa pe o se tasileo au wala sa malu ai masulu fa i ei nis tangata sa le fai ni montanga pe le fa mauni e fo ni fai ni montanga fa le nu ia o le na foi sa e fa fongo mai foi sa ver ma to fina ngona fai o mana sai ni uma mai tai o e kalesia ia o watu fa ulu le tangi na ave tono el parliament fai le petition sai ni ai o le tai ao e fa ulu tu vai wole lopo o fe o il petition ia na tu ai solo le fai lo tu sel fono po fe o ia mo mudiane ia na ta ofi mai ai lunga ia ai tasi le fo i mete le chata tau ona tatala le avanoa o le montanga fa le lotu man tu fo yo el fai pule te sauni tanu tofi se o me fa le kalesia ma o tau tu le lotu ma o me fa le nu o mena ta welta na ta alu le kalesia ia pa sauni alu tofi fai pule ia e pete yan ia le lava o le me lava le mapu per fai atu o le tau fio finga o a ia te tau i la tau o lo fio e tau val palot a tu la fono i e fa o tu la fono e pui ai ma tau nei e to tono le mot ina ia malu pe ma malu e pe ma malo si e per va no fa fai ia e tau mi ai ia te tau i la tau o lo tau fai fio fa langa mai le tunu ma lo va tai sa ili atu se avendo sa o a fi bobo se tala mai le committee fa pitoa le parliament le iai e se tulanga tu ma oti ma le tuto tasio i la tau te loa le fionga i te maitai ngā tolo i wha ana a kidlo a tofilau kidlo o ia leo le teitei fono ia e pei ne masani la umaitau o le fionga le ngaftasi ia fui mono o te o sa mo le fui mono ia o le uso fo ima
na o manatu ai fia maua sina tala le titi ai peitai ane ua sau no le fionga i le ngaftas ua toe whaafo i ma mea i le pule a le fionga i le ngatoro ai whaana o le mwhailao na toe tala noi na ai se mata upua o le iawea le poti i tono le palemene lau sunga la auli whaamate lata mai se teimi e lo te ai le poti i le a whai ua le e mai e se whautuanga pe pasia i le whaitaunga whaatolu pele ai le se teimi lata mai ia o le vai aso faua su e iso o vanoanga i le whangawhetalai ma le whailau tusi ao le fono o lo manatu ia ele tauna o whatamala i le manino le mta upu nei o no se mta upu a lewa fo in tatou vava o aima tala noa mai o lo fia mala malamala o feo taatia iai le sa ililinga al komiti mantua o le whapeo mai a mai i le taimesanga le na whaile atulu ia sau fia i loa la pe fia ni teu ngā fau ua whai tu la fono po le a fo i le tete leo ia teu ngā ia po le a fo i le tūlanga u whata atia iai wa leo mai ni le komiti whau ala teu ngā ilunga o fina ngalo manatu malangona le nao ni le manongi le nao tako o ina la sabea e te mauaile au ngā ato al wha moe le la tapena o le wha peo la sulimo al masina nei e toi fo i el tu la fono i tutonu ai o te leo mauti noa whatoa mauti noa pe a mawhi loa i malwhaila tusi o le fono e lo la tel tonunga sabea e le la i titi le mata upo pe a wha pe te le ni teunga mantua foi o le la faitau whaatolu le mta upo ai ua uma le faitau ngā mua faitau ngā longa lua tal noanga au ili ili wha malamalama a whapene la o le ua tele ni ai inga fau e toi mana o mia se taimi matua to e lau li wai le tal noanga au ili ili o teu ngā fau le ua mai o lau nati tilo ia au tele iloa po le ale tele ale mau le whailau tusi e fono na mea e tele o lono winga ele mawhai ele aso le tasi o la whaitau whaatolu ele tau le tula fono le whaitaunga mulimuli ona lau li liu le fina ngalo le o toi titi ono masina o whata amilo el komiti whapale mene i whafo i le atunu e mai le lato fina ngalo a lela lau li liu i le aso e tasi pe lua lela lau li liu el pale mene awa ele i lopo ati teunga ia lela whai ai pe whapena se langona e mawha la ma fele le mai ngā le whai unga lela mai i mea le ato e teu el komiti ai pe o lai lima o le komiti le teimine nei e whaai u a lato teunga e na ave foi le kapenet e si le kapenet ia po tala feunga ma le mafu a ngana lina tusi tu la fondo malo whaftai ta ua tele le whafonga mai a le tunu i le tata le noanga i le so sili muri i lau sunga le lauli le mari tōma le keitai o le whatutua i le tua sa mō o tas a whai nei e tau wā le fionga i a whi mata i le tofi leo i nei a whi ai masa le mumu i lalo le whaamalu o le whatutua i le tua sa moa o tasi ai malo i o lona winga o sa o la le melena e fina o solo ia lola o leise to o vai tutu i tono le mata o le sa ole ioi ia pe whapena se la ngona wa tu sai o le mela vale na taungani ai mantua le o vai lua nei to o vai tutu vai lua sala mumu ave ilalo la inga malosi ai a mai ia sale aula i savai ave ilalo o le ala tele ia maunga patamea samala ulu a whape nei la ai umal whai ngā palota ele saofia se sala mumu i lalo palota mala inga malusi ia waleise pule i sala mumu mo le mota o lono winga la tau ave la inga malusi la lato tofi e whapena foi la whata tianga mo sala whai awa e tolu ia sui o sale aula leta mo e mai i sale aula o lau fau tu lau fau le taunga o swafa ia o to fai a lau fau ia to fai a faso ia ma to fai a va au e tolu la to
ia au ila I patamea ma maunga ma samaleu ia olo iai ia le te tofai atu ala polifasio ia afa penei la ai fai ngā palota ai le tūlai mai se sa le aula I le tūmalo lea o ngā ngai maunga no mele momo ia o na mau tino foi lea o leo toi iai se tofio vai tutu au ai pe o aso ia na o sa le aula ma sala mumu lau o tofi ia pe malo atu se sala mumu ia pia pe malo se sa le aula I savai ia o sa le aula o le tofi ale na au le taimila le ia o tau mate le ete mai iai le matenga le whainga whiwhiringa ia wae na ete sirafia o le mena na sa le mana o tupu ina ia aua nei le mauti noa le tofi o sa le aula o le pule whawai I te tono le mota ia lela la tato mata I tū nei mai e toi iei whamauninga o le mena na sa bea ia a whai e maua se tofi whawhetai ai ale ai ia ona whapena I lava lea a malosi lava pata mea sa male uru mamaunga ia o misi savai o le mea mauti noa lava I tulou lava salamumu o le mea mauti noa lava e le sao se salamumu I tulanga le wafa whenga ia I msafata ia e tō langa te lele ia tō tele le tu malo safata ia lo no winga la le o mea la ne whapena te me volele na o tel tua lava ia pe fa pena sa polo mamao mai fu le mo ia le la ufiong ale o te fa longo antu e foi si mano si o le tapenanga ale ainga fa tutu le tua sa mo tasi le pona nei ia le foi mai le text mala tu fe au ia ta o boli atu la tu lo fanga mo la ufionga ia ma fa pena foi ma mai sau fa mlianga mo le la tu foi fa mo le fia na nei mal fa lo ia fa stai e venne ia vanota ua sa mo la fa fonga ta fa fio le langi mo le toile na fa stai le lava ia tato ainga fast lo ia le lango sual tato fa mo ia o le maua na nei e fa atino e fa mo foi au kilani ia moriatu fa stai sa mo ala la tu lango e me te foi le ma au mal mi sia me uma fa stai tupu mai te mali in fai la ungo e lo lango ina le tato ainga fast e ala I foi tato sa iringa se leni ia e moriatu le nga fa stai tele o no lo tu fa no tainga e so ani mai le au sange ia me se foi le au mai se matou tau whainga o whai nei Samoa. Ia, si fia foi ele o te whai fuani mea o le tupe ame uma. Ai mamoli atu, ia mo ngā lofa I lau fionga te fono, i te fono ma le tātou komiti, o le tātou kulupu o le Fast Party Support Group I au kilani. Ia, alo I o tō whai wā manaia, o le anganga whamoe moe, ia, maua se tamau a inga wale whamuli atu, ai ma se foi le tau wā me ina o le tatou vaenga whai Samoa nei, e whanga aina fol nei ava noe e moli atu ai wā le afiafi nei foi, e le tala lo I ai foi, le isi foi e tatou la foi Melbourne. Lo iai le fionga ia whaiumu, sunga whawhenga ia whaiumu, e mai se foi le fionga ia moli o, ma le latou foi vaenga fōlina, ia e moli atu ai le ngā whawhtei le tatou te fisira whai foi nā nei, tau manga o le whatuina fol nala la I Queensland, ia me se foi Victoria, me se foi New South Wales, ia fa malolo ngā lua I tātou a inga umo e lo ia I tātou support groups, e fa pena foi le tāpo I mai a tātou a inga I malo tele o Amerika, I na Alaska, I mai Utah, fa pe foi I na Carson, I ma Amerika I le fionga ia sunga whawhenga ia whawhtei sua, e me se foi le ma au mal bin misiana tau no mai so so ni tele mai malo o Hawaii e fionga ia na mula ulu ma le lato foi group ia fa staila nga le lei ma le nga lofa e mo moli atu foi le fa staile la vai tato wo ma pa anga uma o lo fa ia foi la ngonga ma tustu singa uma liela lungo penga fa telanga ia paula valeo la tu lalo le tato ainga o fa tu ele tu sa mo tasi e pe lava o le matou aungani ma le matou whaatala ulatu. Samoae, ia tātou tausisi pe le tātou anava o le sairi I lalo malo.
o te manatu foi aua tātou te whātau matatao i nisi foi o tustusinga ia maupu le mingao maupu whapena o loa ngā i mai tātou ainga fast lava te talo ia whai malua tātou whaiva ia maua tātou te whātau tai le upu marangangana ia tātou ta ia lalo pele i asasa o mani masairi lalo malo tā te le manao foi e lau mai la watu ia mawhelafo ia i upu langa e leo le tā whasa moa lea. Nā lila. Tā te tala noa lava i lungo le whātupu mo le whātamali i marangangana whāloalo. Tausia le vāta puia mo le vāna nofo ai i le tausinga le mamalu o sio tātou atunu. Lengo le tā pua i sa moa atoa ma le whenga luenga pa ia le tua. Ia e o loa angina pēa nisi o winga le ni ngao. Mai se foi upu le mawhau o lola lafo le pa ia ma le mamalu o tātou ainga fast, au te whaunga aina le nei awanoa, watu ai lo wanganga whaaloalo, ia aua tātou te whātau matatau i tūlanga whapea, tātou sa ili pe ilalo malo ma le tātou te tanunga, ia tātou tau sisi pe tātou li saunoa, i le ngangana whaaloalo e tali e tuai o lātou whanonga, ia sa vea, tātou whapea nao na whai, manuia po i whaiva o le weekend, tā whailo i fo i maualo alosi alofa tele atu i o tātou paanga le poana nei ia ma whai malu whaiva o a whai ni mea la whai e le tua e patau nu ailo tō whamoe moe ia o moli tele atu mo ngā lofa ia e moli nei taimi ia whasoi fo ia le mamalu tele o si tātou atunu manuia le weekend tātou to e whisira whai whai stai au malama e tu maule lofa maleanga le leo le tua o te alofa tele atu, soi fuaia mai manuia. Alofa tai sau noa ta noa whaalele fo, ima le whaalalo nei aso alofa tele lau fionga, maualo suifua, mau fo le whaututanga, ma le whaato whaala inga, whilo e pea suifua ma ia manuia. Suifua mai manuia. Ia, lena, o le a tātou e mua e tāle peselea. Mai la uso, tālo whai, lea oaf so swadi, panga malie, iopu whai valu, whaamanuia atu ai, whaamae atu ai, fwoi ma le talaranga ma le whionga, le sunga lauri le male toa, le te tai o le pati whauwhai o le whatutua i le tua sa mō utasi. Ia, ma whaamanuia atu ai, fwoi ma le kilisimasi, ai maise o le pōna nei, ina i le whale whawhiwhia o le Orator, po le tula whale wa masani le tunu, luas fulma le lua, Charles Street i Papatoetoe tuai, Old Papatoetoe, luas fulma le lua, Charles Street, tale tulai valupa o le whairi, oso le mea kākou, ale vaenga atoa lava lātou te langolango ina. Ia, fio mai matala mai au, tātou a whiloa i ai. Le fiafina nei, e peo na sainia le fionga le te whono, tale tulai valu ua whale umasui o le fast i le Orator po le tula whale. Tala ile
Whaafonga le tunu ui nisi fo o whaafianga le kelisi masi ia o tātou tū la lata fo i whaasifo le tātou por kalambe i le aso o na ingalo luas fuma le lua Charles Street i nai Hunters Corner nau whaasa o atu Hunters Corner ia mo le whaalapuputonga le na a le whaatutua i le tua Sambo o tasi ia mana lātou whaamoi moe fo i le big social i le fiafi ana nei ia o le whapena ia o te lola au whao i e le to te leo Samoa a inga woma masani e mana ia lo vave mai ne ke wa el waku e ngofo lunga foloa wa o te loa i la o mata watu ole a matua i tumutumu Samoa i le foi fa mo i langoi no sunga laudi le mali toa fa pe foi le fionga de sa fa pito ia fi me mata Naomi mata afa ia ole te lenga ia olo ia fa pe foi le sunga ia le tinu ia ma le to tele o sui fa o yoli mai o le fast i Samoa ma pito nu mai tu malo ese limas fulma le limas sui te fuala un pe ele lo po isu sui o tamo o lo tu malo limas fulma le tasi tu malo limas fulma limas sui fa o yoli o lona winga la ele sta mai ta penanga le mele o le matua i ta penanga mata utia ma se au va to tele ya family atu lo so ya te vanga Samuel Kunwayu really la unga le ya so le fa ponga lo e alo tu yai Ruta Heather fatalo fatu ya fa pena fo i Sione se Yuli o Naomi Matamea talo falava malole so i fo ria fatalo fatu le tu fine kalala i nai Winthrop yes easy time no o tu le ole vai mo o e kalala ma lo woli le te va tu le ia ole au sava vali le tātou i nā o le whau walking Samoans le aftelenga ia tulitao le te whono whapea fo i lau tau rau le sunga sa usakala ia whapea fo i le tamaita i Evelina ia mautou umalo langlong sua e maise nai ta mam tina mātutua le aftelenga ia luamuduvai siumanu e tuale ia malo le soifo mria le tamamatua ia mausi ia whapea fo i le sunga ia sua o le fionga ia Philly Mali i Waitu e Lau Roberts ma le fretua ia Fortino ia whapea fo i ia le maita ia Evelina ma whanangauti ia e maise nai tina mātutua nā tina ia malilenga ma lo soifo manuia tina whapea fo i tina ia Marita ma engeli o le tina ia senila o pasia o le tina Miriama ia mautou malava le tina ia Shanghai ia whapea foi le to telo le tātou au sa vali toi tangata alo lava on sai a tātou ngā luenga whai o isi au sava vali uma anti lau fili me se la tofo i vaenga o Tarama i Stamaki o le vaenga le o i Glendon ma Manurewa o le vaenga o i Talanto le ala lau papa o le koe whalongo kua i o maisisi o le au sava vali na le ala lau papa wha mamoe o Monria o tau me o kou sava vali ngungua ia i la au mo la o ni mtawhanga o i lungo le ala lau papa whatalo whatu tātou por kalame ia te utau o le au sava vali a mangele la usava vali le le ia to ina matua nei tamali ine ia e fo imalftelenga ia olo ia pa pe fo ia tuli o pupu to longa taua o le tamai a vaipu o to umana o tamama tutua le o pepe ia ma tiktailo to usava vali na i mangele Samoa tiai ia maisi au sava vali mola volo ia i le taimile nei. Watu le whambalona tātou por kalame ma le pulenga le leitio ia au tau fo i tau mawhainga. O lo o mawhai o na maua ele whamalo stino, ele nganta i lea, o lo maua ele whasota inga ma le vāvā la lata i te tonu o nuu ia mawhiu anga o tau a lala ma pampa a wai.
Ai ana ia tātou pese ia fo I mai loa, ia lea whasifo le tātou porkalame, ia ona tātou tau mā vai ai lea. Sala lau le tala whanau o le mesia, whalongo he rota ua le fia fia, wheo whanau ai tau mai a te ia, petele e male a ai e whaia. Koi sa ili ile tupu Iloa le fetu mai se sa e wasusuru Wai a wha asino le ala ile nuu Petele e male a ai o le tupu Aura puru mulo male pulu li pano Lato ave male fa alo alo Lato wifo atu male fia fia Fana mai le tupu le anavalo ia Petele e male anavalo ia Petele e male anasa ilia Petele e male a wafili filia Petele e male a ai e whaia Mesia, whalongo he rota ua le fia fia, wheo whana wai ta umai a te ia, petele e male a ai e whaia. Sé que tienes un nuevo
Hey mate, you still looking for a new job? Yeah, I am. I just want to change. I'd love to deal with customers more. None of this heavy lifting. Yeah. Have you considered bus driving? You get to drive a $400,000 company vehicle and meet heaps of friendly people along the way. Yeah, good idea. Why don't I need bus driving experience though? No, they have an in-house training school. I think you should apply. Just head to careers.nzbus.co.nz and apply now. Awesome. Sounds like it could be the job for me. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
Ia le nā, le whawhiwhianga mai tamo le whetu lima, le 5 stars, le nei fwoi vaenga o le tautua mo le siu whongo Samoa. E na ua toe luas fulma le 5 minute o na tā lea o le I tu lai lima. Ia, malo, whawtai Samoa I lau whawhonga mai, ia me se fwoi le langolongo sua le tātou Porokalame. Ia, vai, tangoloa lai o omi le mea le nā, wale mea le nai mana o mia. That's all I need from you. Press the like button, share it with your friends and families from all around the world. Na ia lato malamalei I mea ia o lo tutupu ele ngate New Zealand nei, ia e whapena fōi I Samoa, maisi o tunu o le lalolangi. La son na fina na tunu oi ia le waa fōi lea ma le whainga malanga lena al matu nei. Ia, mai o silia le tolu se lauta ngata la ua toe taliwa tufo I Samoa. Mai se fo I la tau oe na ngā lulu e wha waitaimi. O nisi na malanga mai ai maua I le lockdown mua malelo na lua I New Zealand ei. Ia, ai le ngata le nā. Ia, o le whanau sa onga wha skursipi mai. Ia, o mai a fo ia lantou ngā lulu. Wha uunga. Ia, ma ua toe taliwa tu I Samoa. E whai le lātou tautua. Whasilanga tā ua, ia whamanatu I ante oe, ia le tātou tauwanga pese le Radio Samoa. E mwhai ona pu e lau pese fo le se video. Ia laloi fofo le leono minute o upo le pese o lai te usuina se pese o le kilisi masi. Ia manatua la a to o tele pa whai la fo mai lau video na. O le to o telo tangata lātou te o mia le like ia po ye fo se reaction le react I lau pese le na ia ona faile o le whamsinonga le pulenga ma le au whainga luenga ia ona e manu malo I le inisio whailonga nei tasi le awhi tā la New Zealand whailonga lona lua ono se lau tā la New Zealand ma le whailonga lona tolu fa se lau tā la New Zealand. Walau lia fo I o tau lo nofo I whafoato New Zealand. I ma whai o no tau lafo mai I lau video le nao le pese. Ia ma iei fo lo suafo I tono le tau vanga. Tā hua le na ma o nei whailonga uma e tasi le awhi tā la. Ono se lau tā la ma le fa se lau tā la. Ua lango iai I le nisi nei o company. E pei o na iai le Ignite College. O le Village Collective, o le vai o le ola a sa vea malona ainga, o le Levi Chartered Accountants, whapena fo I ma le Force Line Recruitment, ma le Mapu Maia, ma le Toa Pasifika. Ia, mana ia le nai, au mai whao ngā. Mai lau video, kua pu e wha le mesau video, e pepese mai ma le tamamal tina o le ainga, pe pese mai ai ma le whanau. Ale fosio Koyo Penyamina Florence, mai Sydney, Australia, tala whantul tātou Porokalame ia mai, nai luatu nā le feedback, tango e whai lau feedback. O isi lea awala a moa. Ia, kalo whai. Alu e vai awala a moa, e o mai fo, o ilisi lea. Ia, le nā. Ia, o le tātou Porokalame, le nā Samoa, le nei fo I vaenga, o le tautua, o le siu whongo Samoa, whatalo whatu le uso. Le whionga muli anga tele turi a pupu Joe Tassi, ia, ma le whanetua ia Moli I nā I Hunua Falls. Ia, whatalo whatu le tātou Porokalame, ia, te oe, ma le whanetua, ia whapena fo ia le au uso le nei. Asonga fua tuli atu ia le tangata lau, o le au whinga luenga le Radio Samoa. Ia e whaire whaasisilanga alo ia. Mo le vaenga le nā alo whaia le business le mal company o le Whole Meats Direct I nai Papakura. Le whionga to mata Paul Stowers, ia mo le uso ia Richard Stowers. Malo whaftai fo mo le nā, o nanga mo le nā tautua o whatino. Ia, mo ai so o se tu ainga a ano manfasi. Ia, la tuli atu le teini o le advertising sales I le songfua. Ia, e whaatala no aina. Ia le tulanga o le ai ia se
a whasalunga wha pisinisi mo le Radio Samoa. O le teimi tōnu ale nei, e whasalau o ilau pisinisi le Radio Samoa. Ona o lea ua pa u maulalo ia tau o tātou whasalunga ma whasisilanga. Sosoni atuai i a te oe, pe a whaisa iei se tūlanga fo lea le tūlanga wha le tonu o lau pisinisi ma lau atina e le teimi o le lockdown o le COVID-19, ia ma whaafenga tā ai, ma uti le sele ni maua. Ia o le tūlanga ta haua le nā mō lau whai pisinisi, ia ma le au whai atina e watalo whatu i le whionga mulianga tele. Alan Stowers, ma le whaletu e anona, ma le au whainga luenga ato lava le Pacific Easy Money Transfer, ia langlango ina fo i o le tātou Porokalame, ia moise le tele o tausanga o whaasalawina nei atina e. Mō le lafoina o tupe Samoa, e moise fo i le mana onga o tangata e o Samoa. I le mea le ta vale fo le Moana Rental. Alo whaatai le nā, o nanga me le nā tautua. Ia, o wha mai atoe mo le tātou Porokalame le so, o ne ngalo ia te oe, le wha moe le nā, o le wha tutua le tua Samoa, i le a whiawhinei, o le a wha tino le nā, wha moe, le nā tō siva tele le nā. Ia, i le wha whiwhia o le Orator, po le tula whale, o le tuatou si Lewis Fulma le lua Charles Street i Hunters Corner i Papatoetoe. Ia, Samoa, le ase tala ua pa o papa i lau whaafonga, o sipa i fo i le manga i le nei aso. Ia, o oia le matua whaitama. Toi whaafo i mai upo sa vea Victoria sa vea. Ia matoe te tā ma wha ma maali lei, a auli ia matoe a tu ule aki pusa. Ia, o le tala le nā, alo tusa le tua sa tātou manuia, te iatu le soifua le au whainga ruanga titofi le aso te ao, la unga ina fo le upu fola ma ia mana le upu le tua, ia ma le tō whāpa ia. Whamanuia fo i le tua i le lolo le tātou tino, ia a wā ia ngā luenga o le vai aso fau. Ai mwise fo i le whenga i pēa, o nei a tātou whanau ma teimi muri o le nei tau sanga i suenga, o lewa fo i o na whaatinga ina le whanau, i le tūlanga o onga, o suenga, o nā tuwasenga, talu mai le teimi le vavao le COVID-19 ia maleo i le onga karusia ia whaapapasi uma outou ia whaapapasi uma outou mautou suanga talu ai le whaatamala tele o le nei whaamai o le COVID-19 tabam tina matua ia mo fo lo outou soifua whapena fo ia pe ia mawalungo le atunu o lo mai mo mai i so se atunu u ma so se tafa o le lalolangi. Ia, whaamri atu po whea lava o ta se ai, ia ono lau lava fo i sa ilinga malo, ia, whaapanuia le tua i lau papa awai ia ma lalai fo i nā atu nuu mamao o le lalolangi. Ale a tātou o su le pese le ale puni ala waa, tātou te whaamawai ai. Ia, mamomole atu i fo i alofa anga ma whaamrianga, mo auto uma ai mise lava o whaamrianga whaapitoa nei mo lo uso le whionga sa oli i a tuwala tawa tino tawa ia mole atoanga fo o le onos fulu tusanga onos fulu tas ia le kai ale le whionga sa oli ia Maria tele li lo wa soifua fa popo le tua nisi tau sanga se tele ma ia maua foi lau fa tutanga ma lau fa to fa la inga ia ma pui lo soifua i so se mea le fale ma le fafo ia ai mai se foi fa malo fa tiantu ile soso ni foi ia tina e fa to ba ia to si ia inga ma fa tino ai ia nga ruenga ma tina e mole lu mana Maria tele lo wa soifua o lo whanga na mai lo ai ngā tō lava, mai si o tina ia me tita, ia whapena fo i o uso, ia mato whawhine, whapea fo i mai le whionga, po le sunga le taupa uwhetu lele, ma le whaletua ia Juliana, le whionga ia Sala, ia ma auto uma, ia mese fo i, ia soifua le whionga i le matua whaiva, tulo wena, Mareko, Palea tulo wena, ia tele lo wa soifua, ia ma le te maitai
o Valelia Taupa'u Baker. Happy birthday to all of you. Ia ma so se tasi lo whamatuina lo na aso soifua i le so. Whaftai i latou I lunga le YouTube. Whaftai fo ia I latou I lunga o le tatou Facebook page, live stream. Ia mautou umo le au kau ai maa ma le au le mafau ma le au palau vale ma le au whai upsa. Ia le nā, te nofu oi lo ilo wha. Oe whafonga le upule na whai nela auli. Oe ke poko kele ke ue wha vale vale ai. Masau oi ma upu vale ai le ngutu. Ia le nā, ai ke ilo la vai oi ia. Tangwa oi wha vasenga I fui ai. Ale mea tahua. O lou le ma nofu. E ke fia saua lunga ke fia whalongolongo ma e fia vai asa vea ma e whalongolongo ma ia. Tala ia vatu. Ke ia leo ki ngai fua malo ulu malo loko ma. We le dofo le. Ta pele le tio ma e moe ma pulo. Ia lo I afu. Ia ma o omi I o fufunga. O ne e langona mai se pese se leo se tala se mea whapena. Ia ai le wal nai fa o popo e fa no merman tua e oso mai lunga e leanga o me fai. Pe te palau vale pe te whekusa pe wau me leanga e fai. O le tala no otsa be lunga le seleni. Mo e foi ma seleni le tatou o foi o na o e fa o popo e le fai numera. Le tatou le tio me ta o le na. To anga e fai. To e fai. Ma via tele le rei a fiafi. Ia o le tala lea ma le nganga whaalolo. Tu au tau I le pese le nei a le puni a la waa. Ia, sa huta wha ma mai ai. Ia se o mea la ni le pese le puni a la waa. Wow. Oi le ai, ele o oi le a whamolmole. Ele o oi le a. Ia. Ele o le nā whamolmole. Lea, lea tanto ua tale pese lea. Okay. Ala lea o sau. Well, ladies and gentlemen, thank you so much for being with me today, spending your lovely afternoon with me and Radio Sambo and the Tando Ava program this afternoon. I wish you well and have a wonderful, blessed weekend. Catch up with you once again, the same place, same time, next week, right here on the voice of Radio Sambo, 1593 AM. And the Tando Ava program. This is Puni Alava, but please don't touch that dial. Stay right here because at 6 o'clock this evening is the program of the special program Samoa Coconut Youth right here on the voice of Radio Samoa with Simon Sumanu Simon Matafai and the lovely group of boys and girls that will accompany him. See you then. Sa vea pestale nei alo fatele mo oe. Fa soi fuia. If I to saina a otinga ete tu mai bea a tau mamao e mano lia ana lese no oe otele hailo. Umalosi no umalua papa le fetuta iala ilo uolaga lo ufatu enuti pe atate te a analese anoa oe usele lailoa Leilo aina le matui tuitinga
toe wha mai le rai Ua na o a upu O te tō manga i ai A o a ao Pai mai a sei malu ai A ta te te a Ua o lai loa Leali i a ve se ni Te leilo a i na le matui tui tinga Tinga o le alo whana te sai lua i na O te leilo a i na le alo whae ana ngata Ana le se anoa oe o te le lailo Tulo loto au long fina ngana O te leilo a i na le matui tui tinga Tinga o le alofa na te sai lua i na O te leilo a i na le alofa e ana ngata Ana le se anoa oe o te le lailo Tulo loto au long fina ngana O te leilo a i na le alofa e ana ngata Ana le se anoa oe o te le lailo Malo soifua, o le sia fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vatolu a mo. Se kia Radio Samoa. A superile pe amanava unga luenga Ua mata le wiki eni paisida eba Alue te pao ma le mauti noa Tau ona lava le paaso Ne imotu umasi au se leni Ai e moane wapia ai o nai tamaiti Asu tōna ia nga ia ne le pili maketi Whatau loa sina tau talo ma sina maukeni Sitanga pateta ma sina I Se avata se ne le toea ina Sana lipi ne e paalo longo ai sana musika Pese mai loa, pese I lunga Pese mai I le ha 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 Awala I e te pia pa misa Ne I loa mai oe e leo kaia e tinga ina Tautuana se I vapa alelei Foi I le pale mea umalava ua okei Aua le vapi au lavale nei e le poi nei le pa Vai lau sapa nei I masaa o I le pale ua mole le manava le se tau mapa E si li lava le no popile mu I le pale Le ai se popole I le aveina o se tavale Kilo video mai mata mata Ai siva mai ma pese le taba le ale pine lo pia pia wikieni manuia Pese mai loa, pese I lunga Pese mai I le ha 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 Awala I e te pia pa misa Ne I loa mai oe e leo kai a e tinga ina
Darling, so alofa weta fiava ai. Show your love to me, tamai. Baby, faali mai. Mafutanga lesa tafai. Maole pelele ngatamai. Baby, faali mai. Tell mai, to see mai. Baby, you will never find any mai. You will never find no fear of I. Tell mai, to see mai. Baby, you will never find any mai. You will never find no fear of I. Yeah. Ea ngā lui maka o le ngai o langa e palasi fo i le parapala. Lea lo fai la vai vale ai sunga o ma faufaunga. Ma faufau wangu i o fōninga o pei o se wasa watala. Se whaani mai e maria ia we malu ai loi mata. Fia maka pia i a fai pe ai pia i le ngai o langa. Le ngai o langa e whimobo wa i mawang sala tangata. Anga o lea lo fo o sikari bau kuke o pere i lo wanganga. Whamai ai ia ma o e lau pere hang i lo wanganga. Tell mai, to see mai, baby, you will never find. You're the only one who's there for me. You pick me up, you hold me down, you help me keep my sanity. The smile on your face helps relieve the pain in me. It's your boy coming through. Tell me what you really wanna do. It's all on you. Just let me know. My crib is free. If you're down to roll, we can chill. Look at the stars. I can tell you how beautiful you are. We can touch, we can kiss. Tell me what you really wanna do with this. So baby girl, tell me what you wanna do. Yeah, I'll do whatever, anything that you want me to. Let's get tipsy, let's get drunk, coke and rum, let's have some fun. Making love till the morning comes. I know what you really want, don't front. Tell me my time, to see my, baby, you will never find any more. You will never find no fear of I. Tell me my time, to see my, baby, you will never find any more. You will never find no fear of I. Darling, so alofa weta fear of I. Show your love to me, tamai. Baby, faali mai. Le mafutanga lesa tafai. Maole pelele ngatamai. Baby, faali mai. Tali mai, to see Ua mai. whaatumulia le loto ale car for you i le tele o so se tua inga taavale e pei o Ford Rangers 4-wheel drive e o taavale tai fitu no foa. Maua taavale ua iai paula popoa, teen whaamalama, taupa ma le tele o isi vaenga whaapopo. A whaisa e moe mite i se taavale whaapea o le car for you a le tali tu se lava pe wha le tonu lo swafa. Wala au loa le car for you i le ovalu se lau lua fitu wha iwa ono valu. Pe a fio ana i le tolu se lau Great South Road i Manurewa. Hey mate, you still looking for a new job? Yeah, I am. I just want to change. I'd love to deal with customers more. None of this heavy lifting. Yeah. Have you considered bus driving? You get to drive a $400,000 company vehicle and meet heaps of friendly people along the way. Yeah, good idea. Why don't I need bus driving experience though? No, they have an in-house training school. I think you should apply. Just head to careers.nzbus.co.nz and apply now. Awesome. Sounds like it could be the job for me. Ka pai, Aucklanders. You've been using water wisely this week. Yay! This means our city's water use is right where it needs to be. So, keep up the good work. Make sure you stick to your 4-minute showers. Remember to follow the outdoor water restrictions. And together, we'll beat the water shortage. If we all save a little, together we can save a lot. For water saving tips, go to waterforlife.org.nz. In
In this update, COVID-19 protocols prevented emergency services from boarding a boat docked in Timaru, which was leaking liquid nitrogen this afternoon. The 280-metre Rio Blanco had the potential to leak 2 tons of liquid nitrogen, and ice had begun forming at the rear of the boat. 20 firefighters and other emergency services were at the scene, but weren't able to board because of a possible COVID-19 risk on board. However, the ship's first mate identified a minor pressure valve leak that's since been repaired without emergency services having to board the boat. The World Health Organization says fast-tracked vaccines won't work in time to save countries whose health systems are on the verge of collapse. Bahrain has granted emergency use of the Pfizer COVID-19 vaccine, becoming the second country to do so after the United Kingdom. The small kingdom in the Persian Gulf has recorded 87,000 cases in a population of 1.6 million people. However, World Health Organization Emergencies Program Director Michael Ryan says vaccines will only make a difference when the virus is under control. I have seen vaccines transform the world, and I fully expect that these vaccines will do that. But I am concerned personally for some countries that are really struggling right now. We have to protect those health systems, or there will be even more death. New Zealand declared 9 new cases of COVID-19 today, all in managed isolation. Of those 9, 8 are active and 1 is historical. The active cases have arrived from the United Kingdom, Sweden, the United States and South Africa. Post-Brexit talks have come to a halt. The conditions for an agreement have not been met because of significant differences. Talks between European Commission President Ursula von der Leyen and British Prime Minister Boris Johnson are expected to continue tomorrow. If a deal is not agreed by the end of December, border checks and taxes will be introduced for goods travelling between the UK and the EU. Irish Prime Minister Michael Martin hopes there is a deal. He says COVID-19 has greatly affected people's economic and social life, and the last thing they need is a second shock that a no-deal Brexit would bring. That's news. In sport, the West Indies moments ago 48 for 5 after being asked to follow on the third day of the first cricket test against New Zealand in Hamilton. The Koma tour of the Māori All Blacks squad is making his presence felt ahead of tonight's game with Moana Pasifika. 36-year-old former All Black Liam Messam has not played for the Māori since the 2017 British and Irish Lions tour. Captain Ash Dixon says Messam's been instrumental developing the younger players. It's pretty clear when Liam walks into the room, everyone stops, and he's got a huge mana about him, and obviously the way he plays is pretty similar, so for us it's great having someone like him. That's sport. I'm Joe Gilfillan. Malo soifua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa. Se atu o le la Mamoto I fuai o mai le pongisa Le taimi lea o le taimi